Neukalon di lalée ureuëng ngon donya, uroe jih keu lalée ureuëng ngon radio. Dudoe teubiet, ka hana lalée lé ngon radio, ka lalée ngon tip. Dudoe lé nyan ka iteubiet TV, ka lalée ureuëng bak TV. Iteubiet parabola, lalée ureuëng ngon parabola. Iteubiet Indovision, lalée ureuëng ngon Indovision. Lawét nyoe ka na Astro, ka beudôh ureuëng bloe Astro. Alheuh nyan ka na DVD, ka lalée ureuëng ngon DVD. Lawét nyoe ka na HP, lalée ureuëng dum ngon HP. Kon aneuk muda nyang ka tuha, teu SMS dan sôk kacamata dua lapéh. Mantong cit bloe HP. Kon salah HP, salah ureuëng. HP peue salah? HP kan beutôi jih. Dia sebuah produk manusia yang menjunjung tinggi nilai-nilai kejujuran. Neu HP, dum na jujur HP, teutelepon gob, meunyoe han sép leumbôi, musoh ju lé HP nyan. Nomor yang Anda tuju mohon diperiksa kembali tujuan Anda. Nyan neu kan beutôi jih, tapi salah leumbôi. Nyan lah neupeugah bahasa Aceh, beda negara nyoe leumbôi salah, nyan perintah lom. Ya. Alheuh nyan tiga-tiga teutelepon gob, dipeugah lom lah HP nyan. Nomor yang Anda tuju berada di luar jangkauan atau sedang tidak aktif, cubalah beberapa tahun lagi. Beberapa saat lagi. Berarti HP ureuëng nyang tatuju nyan teungoh maté, adakala hana sinyal. Hana ka beutôi HP. Alheuh nyan teuka HP lom tiga-tiga, ten, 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 ten. Blak, takalon lam HP, iteubiet. Maaf, jaringan sibuk. Berarti jaring teungoh sibuk, mungkin teungoh ipok kuit. Teungoh ipok mujahid, mungkin. Ilôn lôn pike meunoe. Adak meusangkira malaikat geutem mubuet lagée nyan, sunggoh ureuëng mandum ituri teungku dan ituri teungku imum. Si malaikat geumubuet lagée nyan. Watée seumayang sidroe ureuëng, malaikat geudong di sampéng, geubli watée. Allahu Akbar. Salah teuh baca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Geucukéh lé malaikat, nomor Fatihah yang Anda baca mohon diperiksa kembali tujuan Anda. Engka payah taulang lom. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Mantong salah geucukéh lom. Nomor Fatihah yang Anda baca berada di luar jangkauan atau sedang tidak aktif. Cobalah 100 kali lagi. 100 go geuulang. Geuulang ka 100 go, rupanya 100 go geuulang. Mantong salah. Ai, teubiet roh. Tudong habéh geupike, geumat bak u punyueng lé malaikat geutalib, "Maaf, sembahyang Anda jaringan sibuk." Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna Rajaba syahrullah, wa Sya'bana syahri, wa Ramadana syahru ummati." Sadaqallahul azim wa sadaqar rasulun nabiyul karim. Amma ba'du, hadirin wal hadirat, kaum muslimin dan muslimat, para pendengar dakwah yang dirahmati Allah. Marilah sama-sama segenap lapisan garisan puja beserta pujoe geutanyoe puwoe keu hadirat sidroe Po Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiranya Allah bak malam nyang mulia nyoe mantong neupeusinggah umu nyang panyang, mantong neupeusinggah nikmat panghulée nikmat keupada geutanyoe bandum, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Juga Allah ka neubri keuseumpatan dan keuseuhatan keupada geutanyoe seuhingga geutanyoe ka hadir bak malam nyang mulia nyoe. Hadirin sidang pendengar dakwah yang dimuliakan Allah. Neukheun lé Nabi, "Inna Rajaba syahrullah," sesungguhnya Rajab buleuen Allah. Pakon Rajab buleuen Allah? Meutanyoe lé ureuëng meusi teungku Rajab buleuen Allah, Syakban seupôt buleuen, Dzulkaidah seupôt buleuen, Muharram seupôt buleuen, Safar seupôt buleuen, Rabiul Awal seupôt buleuen. Peue buleuen nyan kon buleuen Allah? Jawaban, ubena buleuen mandum buleuen Allah. Allah. Teuma keupeue geukheun Rajab buleuen Allah? Saban lagèe geutanyoe ma aneuk. Geutanyoe na aneuk teumeunam meusti. Ikheun lé gob kajak laju bak bapak Teungku Maé ka lagèe. Keupeue ikheun bapak Teungku Maé? Padahai aneuk gobnyan kon Maé mantong, Maun pih na. Kon i Ramli mantong, i Ramlah pih na. Kon i Hanafi mantong, i Hanifah pih na. Kon i Syafi'i mantong, trok bak i Syafi'ah pih na. Tapi pakon ikheun bapak Teungku Maé? Mungkin Maé nyoe saboh lagawan nyang jeuet keu teungku. Ataupun meunyoe kon ikheun bapak Teungku Maé, kajak laju bak bapak si Maé. Maka pakon ikheun bapak si Maé, pakon han ikheun bapak si Maun? Mungkin si Maé nyoe aneuk nyang tuha. Berarti na kelebihan. Ya. Meunyoe meunan Rajab juga ada kelebihan. Kelebihan buleuen Rajab, ya, neupeugah lé Nabi, antara laén Rajab nyoe meutuléh ra jim ba. Rajab. Ata meunoe tatanyong ladôm di ureueng Aceh, di tatanyong nyoe peue buleuen? Rajab. Na nyang gaya-gaya jab bak kheun buleuen. Meutamah Rajab. Sebenarnya meutuléh Rajab. Ata ureueng Aceh nyoe galak that bubleue-bubleue bahasa. Meusti contoh, uroe phon geupeugöt donya lé Allah, Ahad. Ahad bahasa Arab, satu. Ahad itu wahid. Wahid, satu. Entah keunong bak ureueng Aceh kon Ahad, kheun Aleuhat. Pane aleuh? Mungkin ureueng Aceh karena galak ih-ih sabe, maka geutamah aleuh. Isnani, isnain, dua. Entah trok bak ureueng Aceh, seulanyang. Jak u that mupeuleueh. Taboh nan ureueng Ismail. Ismail nyan kon nan Nabi. Teutrok bak ureueng Aceh, Maé. Teuta-teuta lam kitab hana tuléh Maé. Taboh nan Abdul Muttalib. Teutrok bak ureueng Aceh, Italib. Mupeuleueh bahasa. Nyan, jak u that bahasa mupeuleueh. Nyang gura, geutanyoe meunyoe ata gob, beutôi takheun. Meusti contoh, nan, soe nan Presiden Amerika? W Bush. Ipo ya bah deungoe. Soe nan inong Ikang Fauzi nyang jeuet keu anggota dewan? Marisa Haque. Bakal kalah na. Entah nan ureueng droe teuh ka hana rôh bak takheun. Ya, nyang keujeuet nyoe buleuen Rajab. Ra jim ba. Sedangkan Rajab itu tiga huruf, na makna masing-masing. Ra yang pertama rahmatullah. Rajab nyoe buleuen geuplè rahmat lé Allah. Meutanyoe lé ureueng peue mandum meurumpok rahmat, Teungku? Meunyoe geutanyoe hana tajak bak jalan nyang geuplè rahmat, han mungken geutanyoe meurumpok rahmat. Ka, itu yang pertama, ka singkat-singkat. Yang kedua, jim, jim jurmul abdi. Jurmul abdi adalah dosa seorang hamba. Di mana buleuen Rajab, buleuen geupeuamphon dosa lé Allah. Keu soe geupeuamphon dosa? Keu ureueng nyang tem lakèe amphon. Contoh lôn keumeung peugah nyoe taubat. Taubat sidroe ureueng Majusi di masa Hasan Al-Basri. Hasan Al-Basri rupanya bak lorong gobnyan, meusti lagèe nyoe na lorong keudéh, toe-toe rumoh Hasan Al-Basri na sidroe ureueng tukang seumah apui. 70 thon ka geuseumah-seumah apui. Rupanya di ureueng nyan keuneuk maté geuh, teungoh sakratul maut. Rot that na doa geuh. Ureueng laén ka abéh ijak-jak, na sidroe ureueng geupakat Hasan Al-Basri. "Hasan, ada apa?" "Jak tajak bak si pulan," nan ureueng Majusi nyan Simun. "Jak tajak bak Simun, Simun sang brat sakét." Geubeudôh Hasan Al-Basri geujak. Rupanya trok keunan Hasan Al-Basri geuduek di sampéng ureueng Majusi nyang seumah apui nyan keuneuk maté. Geutanyong lé Hasan Basri sikrek, "Mun, ada apa, Hasan? Pakon kah han katamong lam Islam?" Ijaweueb lé ureueng Majusi nyan, "Hasan, ada tiga macam penyebabnya saya tidak mau masuk Islam. Lhèe macam seubab nyang na bak ureueng Islam sehingga lôn han lôn tamong Islam." Geutanyong lé Hasan Basri, "Peue ata lhèe macam nyan, cit tulông kajelaskan satu persatu." Ijaweueb lé ureueng Majusi nyan, "Nyang peurtama, Hasan, lôn han lôn tamong Islam. Ureueng Islam sabe-sabe peugah beunci keupada donya. Sebab donya nyoe tipu daya, donya nyoe mal'un. Dunia ini dilaknat oleh Allah. Ureuëng Islam sabe-sabe peugah benci keu donya, keupeue talét donya, donya nyoe akan tinggai. Sabe-sabe bak babah ureuëng Islam lagée nyan. Tapi kenyataannya yang sering saya lihat, umat Islam selalu mengejar dunia. Gadôh lét donya. Nyoe nyang sering tapeugah ilée. Rata ureuëng peugah, "Donya nyoe mandum akan tatinggai, donya akan tawoe, Allah tinggai mandum, peue tamita, peue takarab donya, donya akan tinggai." Tapi di ureuëng peugah pih nyan karab. Teubayang ureuëng, eunteuk takheun donya, eunteuk bayang ureuëng, eunteuk takheun donya adalah rumoh nyang raya. Jadi meunyoe ureuëng lalée geupeugah rumoh raya-raya, geupeugah lé ureuëng gasien, "Peue takarab that rumoh raya-raya, nyan mandum donya, teumaté tinggai mandum. Sang-sang rumoh raya tinggai, meunyoe rumoh ubé-bé bu kulah, jeuet taculok lam kubu." Meunyoe tabloe moto barô, geukheun lé ureuëng gasien, "Peue tabloe moto barô, óh teumaté mandum tinggai." Jadi peue cit tabloe, jangen nak jidalem lam kubu. Jadi teubayang geutanyoe hanya ureuëng kaya nyang dipeungeut lé donya. Ureuëng gasien hana dipeungeut. Pakon? Sabab meunoe, ureuëng gasien teuh meugreb lalée ngon manok. Pulop-pulop manok. Jadi manok nyan kon donya, peue cit nyan manok akhirat. Malam-malam Jumat lalée taloe jalan geumeukat boh rambot, lalée taloe jalan geumeukat boh drin. Nyan kon donya. Nyan boh drin akhirat. Seolah-olah itu bukan dunia. Padahai mandum geutanyoe. Ureuëng gasien lalée ngon donya, ureuëng kaya pih lalée ngon donya. Meunyoe meunan umat Islam peugah benci keu dunia, tapi umat Islam itu tertipu daya oleh dunia. Makanya penyebab pertama Hasan, lôn han lôn tamong Islam. Satu. Yang kedua, ureuëng Islam mandum peugah-peugah mandum yo keu maté. Tanyoe akan maté, tanyoe akan talop lam kubu, lam kubu nyan na peusoalan kubu, akan itanyong lam kubu meunoe-meunoe, akan pulang. Sabe cerita keu maté, tapi umat Islam itu sebenarnya tidak membuat persiapan untuk mati. Awaknyan mandum hana peugét persiapan keu maté. Meunyoe sangkira ureuëng peugét persiapan keu maté, dub na jai maté watée tsunami ureuëng, itu satu contoh kepada geutanyoe. Meulalée teuh ureuëng geutanyoe lalong lam ibadat, peugét persiapan keu maté, tapi ternyata maté nyan hana jeuet keu peringatan. Yang sering kenyataan saya lihat Hasan, ureuëng Islam lupa kepada mati. Maka ini penyebab kedua saya tidak mau masuk dalam Islam. Geutanyong lé Hasan Basri, si macam tu cit ka peugah lom. Nyang keulhée Hasan, lôn han lôn tamong Islam. Ureuëng Islam mandum jipeugah pada satu saat mereka akan berjumpa dengan Tuhannya. Tanyoe akan meurumpok ngon Allah, akan takalon wajah Allah, pakriban Allah. Uroe nyoe ureuëng Islam pakon ipeugah keu kamoe, "Hai, peue taseumah nyan, nyan mandum mata hana, nyan kon Tuhan, jih kon Tuhan." Tatanyong bak awaknyan, "Nyang toh Tuhan cit?" Tatanyong bak umat Islam. Ipeugah lé awaknyan, "Tuhan kamoe hana berbentuk meunoe, hana meudeh. Singoh pada akhirat kamoe akan meukalon Tuhan kamoe." Tapi ternyata umat Islam buet nyang ipeubuet bak uroe nyoe, buet jeuet keu murka Allah. Pajan meurumpok awaknyan ngon Allah? Ikheun lé Majusi nyan. Nyoe keuh lhée macam nyoe Hasan lôn han lôn tamong dalam Islam. Di Hasan Basri geudeungoe meunan ipeugah Majusi nyan, rab reuloh dada, meugudum-gudum jantong. Ingat Hasan Basri, cukup tajam mata batinnya ketimbang nyoe sebenarnya cit tutoe-tutoe ulama kamoe nyoe, ka salah tutoe ka rubak jih. Untông Hasan Basri trok uroe nyan, adak meugeutanyoe teungku payah takeubah KTP, cok KTP kah keudeh tiak woe ju malée. Nyan tutoe ureuëng Majusi. Geukheun lé Hasan, "Hai, meunyoe meunan, ikah 70 thon ka kaseumah apui, padum thon ka kaseumah apui?" "70 thon, Hasan." "Kah 70 thon kaseumah apui, lôn 70 thon kuseumah Allah. Bak uroe nyoe tapeudeb apui, taculok jaroe dua-dua lam apui. Meunyoe beutôi ata kah, kah han ipajoh, meunyoe beutôi ata lôn, lôn han ipajoh." Blom geupeudeb apui lé Hasan. Geuculok aju jaroe Hasan Basri lam apui, rab sijeuem lam apui hana tutôp. Untông Hasan Basri jak, adak meudroe kujak, dak jeunla kubrôh. Akli han teujeuet teungku. Ipeukhém lé Majusi likot, jak lom laén lom dua teuk. Ternyata Hasan Basri geuculok ju jaroe hana tutong lam apui. Ieu lé Majusi nyan, nyan kujeuet droe. Peuthat droe keu 70 thon ka kuseumah apui. Geucut teubiet geusuet jaroe Hasan Basri, ikheun lé Majusi, "Hasan, jadeh kutamong Islam." Adak meurôh tanyoe jak peutazawut, "Jadeh kutamong raka, saban kèe ngon kah." Rupanya ikheun lé Simon nyan peunyeumbah api, "Hasan, lôn uroe nyoe lôn tamong Islam deungon catatan, tahôi ureuëng-ureuëng tuha beupadum droe, peujabat-peujabat daerah nyoe. Alheuh nyan Hasan, bila lôn maté, tulông gata nyang seumanoe lôn beungon jaroe gata. Gata nyang peukubu lôn beungon jaroe gata. Alheuh nyan Hasan, nyang teurakhir, tatuléh saboh surat, surat jaminan bahwa lôn han geuazeueb lé Allah singoh. Ha, watèe maté lôn, tacok surat nyan tapeureugam lam jaroe lôn. Keuneuk peurumpok ngon Allah, keuneuk peuleumah surat jaminan nyan." Di Hasan Basri teukeujot geubai peugah, "Kutem tamong Islam," geutuléh laju surat. Plak geutuléh, geuteken lom, plak geuteken. Tidak kena azab sama Allah. Peue hom geuh ka geutuléh. Geuhôi ureuëng padum droe mengucap, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Dia menghembuskan nafas yang penghabisan. Geucok Majusi nyan geuseumanoe lé Hasan Basri. Óh lheueh geuseumanoe, geupeugah phan, alheuh nyan geuseumbahyang, geucok geupeulop lam kubu deungon tangannya. Geucok surat ata geutuléh lé Hasan Al-Basri, geugulong-gulong surat nyan, geupeuduek bak jaroe, geupeumat bak jaroe, sehingga geukubu. Eunteuk malam meuhan teuteungeut Hasan Basri, simalam beungoh hana teungeut geuh, ingat nyan nyang ka gura. Keupeue kujak tuléh surat bahwa jaminan han geuazeueb lé Allah, meudroe ku hana kutu'oh lom nyoe, kiban kutuléh jaminan keu gob. Nyoe ka meuramah. Droe ku teungoh buhuk, kutulông ureuëng buhuk lom. Meudroe ku hana surat jaminan han geuazeueb lé Tuhan, kiban kutuléh keu gob, nyan nyang ka gura lom. Rupanya teungoh geupike-pike nyan lé Hasan, blak teungeut geuh. Watèe teungeut Hasan, meunan teungeut geuh, geulumpoe lé Hasan Basri, Majusi nyoe muka jih cukup bercahaya-cahaya lagèe buleuen purnama, pakaiannya begitu indah, dia memakai mahkota bak ulèe cukup tari. Surat bak jaroe. Geutanyong lé Hasan Basri, "Eh Mun, mukamu begitu bersinar bercahaya, ada apa gerangan?" Ijaweueb lé Simon peunyeumbah api nyan, "Hasan, dengan satu kata-kata, 'Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah,' Allah membebaskanku daripada api neraka. Kon karena surat jaminan gata, Hasan. Meunyoe meunan nyoe pat surat jaminan nyoe mantong tacok pulang keudeh." Geuramah laju lé Hasan Basri, pruet teukeujot geuh, ban geukalon lam jaroe ka na surat jaminan nyan lom pulang. Sehingga neukheun lé Hasan Basri, "Ya Allah, si penyembah api 70 tahun dia menyembah api, dengan satu kata-katanya telah Kau ampunkan dia, ka neupeuamphon jih Allah. Bagaimana dengan diriku, 70 tahun sudah kusembah dirimu, ya Allah? Apakah Kau tidak akan mengampuni diriku, ya Allah?" Nyan geulakèe amphon lé Hasan Al-Basri. Hadirin yang berbahagia, nyang peureulèe peugah, Majusi 70 thon ka iseumah apui, dengan satu kalimah saja dia diampunkan oleh Allah, geuteurimong taubat. Ka, nyang keudua, jim jurbun ati. Nyang keulhèe, raja bunoe rajim ba. Ba nyan birrun, kebaikan. Buleuen Rajab, buleuen geuplè kebaikan lé Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan kebaikan nyan teutumpah pada geutanyoe banmandum bak buleuen Rajab nyoe. Hadirin yang berbahagia, di antara sekian banyak peristiwa Isra dan peristiwa di buleuen Rajab, peristiwa yang luar biasa, peristiwa Isra dan Mi'raj. Ci tatanyong bak ureueng pakon Isra Mi'raj, teuntèe jawaban sama-sama ka tamaklum. Isra dan Mi'raj nyan adalah untuk jak cok seumbahyang. Ci tatanyong bak ureueng lom, keupeue jak cok seumbahyang harus Nabi beurangkat jak cok seumbahyang? Pakon han geuwahyu mantong melalui malaikat? Sabab ubena ibadah-ibadah nyang laén mandum geuwahyu lé Allah. Pakon seumayang Nabi harus beurangkat jak cok? Meunyoe tapeugah ngon bahasa geutanyoe, pakon seumayang han geu-SMS mantong? Keupeue Nabi harus beurangkat? Nyoe keuh inoe meunandakan bahwa leubeh ibadah seumbahyang ngon ibadah nyang laén. Seumbahyang hana jalan untuk tinggai, terkecuali ureueng inong. Ureueng inong jeuet tinggai. Contoh lôn meupeugah, sidroe sahabat Nabi geumeukawen na peurumoh geupeuet. Peurumoh geupeuet droe. Bak saboh uroe geucok peurumoh geuh ban peuet geupeuduek. Geupeuduek ban peuet jipeuduek. Peurumoh sahabat jeuet peuduek ban peuet, hana paké-paké. Di peurumoh geutanyoe, ilok seumawai saboh, ibireuen saboh, itiwar bete, jak ibireuen nyang paké keudeh. Dak meudeh nyang pat ilok seumawai saboh, dibireuen saboh, keupeue jak tiwar bete keudeh jak nyang paké, i meusaja keudeh. Peurumoh sahabat jeuet peuduek ban peuet hana karu-karu. Seunyum ban peuet. Bak siuroe geutanyong lé sahabat nyoe, geutanyong lé lakoe bak peurumoh, "Adinda, adindaku beureuempat, na lôn cut abang, na kamoe cut abang. Lôn tanyong saboh peurtanyaan, tapi beuseb alasan. Bila salah bak tajaweueb, meunyoe hana lé nyan hanjeuet saban jawaban. Meunyoe saban-saban tiroe ata gob nyang gata ban peuet, teutab lôn taleuek lhèe teumandum." Peuet ban peuet peurumoh nyoe teukhém-khém bak ureueng muphom-muphom. Adak meupeurumoh geutanyoe nunggu ban peuet lakèe idin, mubuet laju, adak nan taleuek pih ka taleuek droe ku. Awai jih taleuek geutanyoe. Peuduek ban peuet geutanyong, "Adinda nyang peurtama, lôn tanyong bak gata beuseb tapi alasan. Seumayang siuroe simalam padum rakaat?" Geujaweueb lé inong nyang geuphon, "Ilôn cut abang 17 rakaat siuroe simalam." Geutanyong peue alasan siuroe simalam 17 rakaat? Leuhô peuet cut abang, tambah asa peuet jeuet lapan, tambah meugrib lhèe jeuet 11, tambah isya peuet jeuet 15, tambah suboh dua rakaat jeuet 17 rakaat siuroe simalam. Oh, paih alasan. Seulamat, seulamat. Tapi kalau teuntèe seulamat teutat, lhèe teuk paih, meunyoe salah awak nyan gata lhèe cit peulantak. Oh, mudah-mudahan seulamat lôn. Tanyong bak inong nyang keudua, adinda nyang keudua, lôn tanyong bak gata, seumayang siuroe simalam padum rakaat? Ci jaweueb hana si tiru-tiru ata gob, beuseb alasan. Jijaweueb lé inong keudua, "Lah 15 mantong." "Mapeue 15, peue alasan?" Jijaweueb, "Meunyoe keunong uroe Jumat, soe nyang ka seumayang peuet rakaat?" Maté uroe simalam takeunong uroe Jumat, kon, Jumat kon dua rakaat seumayang, keumbali meu-17 takoh dua, ka tinggai 15. Oh, nyoe, seulamat. Seulamat gata dan seulamat inong geuphon, tapi kalau teuntèe jih, dua boh tu keu. Tanyong bak inong nyang keulhèe, i gata cut adék, siuroe simalam padum rakaat seumayang? Geujaweueb lé inong nyang keulhèe, "Ilôn cut abang 11 mantong." "Peue alasan gata 11?" Geujaweueb lé inong nyang keulhèe, "Meunyoe tamusafir cut abang, jeuet takoh leuhô dua rakaat, asa dua rakaat. Ma 15 ka takoh peuet tinggai padum? Meunyoe uroe Jumat bunoe ka takoh peuet, ka tinggai 11." Oh, seb alasan. Geutanyong nyang keupeuet, nyoe peunentuan. Meunyoe gata salah, ban lhèe awak nyan teutab mandum teuk, taleuek lhèe. Tanyong gata nyang keupeuet, padum rakaat? Geujaweueb nyang keupeuet, "Ilôn cut abang saboh dah." Nyan lam gura lom. Gob na geuh dak siblah-siblah pih. Geujaweueb lé inong nyang keupeuet, "I kamoe cut abang asai kamoe en peue ikheun Hespotek, Whisper." Ka toe ngon ata nyan, nyan meusaboh rakaat, lanjut seumayang, tak usah. Uroe mirah, tanggai mirah ka halangan, kamoe hanjeuet seumayang. Ban peuet seulamat. Nyan kan, nyan keuh bak ureueng inong nyang na jalan trok tinggai seumayang, bak ureueng agam hana jalan. Han ék dong duek seumayang. Han ék duek, éh meugeuniring. Han ék meugeuniring teungku meulinteung. Han ék meulinteung teungku, hana mungken han ék meulinteung. Beuet jaroe seumayang. Han ék tabeuet lé jaroe teungku, isyarah ngon mata, klep-klep mata. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah, bleuet beurai. Allahu Akbar, teusujud, pet beuteuga. Tapi bèk teungeut. Teungeut bateue seumayang. Nyan kalon, han ék lé ngon mata teungku, mata-mata, han ék lé ngon até. Han ék lé ngon até, nyan barô maté. Nyang ka abéh. Nyan kalon, hadirin yang berbahagia, meunyoe meunan hana jalan trok tinggai seumayang. Nyang keujeuet, seumbahyang nyoe ibadah yang sangat istimewa. Maka ibadah seumayang nyoe neubeudôh Nabi sendiri neujak cok bak Allah Subhanahu wa Taala. Ka. Alheuh nyan na lom penyebab nyang laén teujadi Isra dan Mi'raj. Dikarenakan keuneuk peuleumah lé Allah keulebihan Nabi Muhammad keutimbang nabi laén. Nabi Musa geupeugah haba ngon Allah tapi hana neuteumeung kalon Allah. Nabi Muhammad langsong meuteumeung kalon Allah. Alheuh nyan na penyebab nyang laén lom. Na dua boh seubab nyang paleng rayeuk sehingga teujadi Isra Mi'raj. Nyang peurtama, penyebab meuninggai dua droe ureuëng nyang paleng geucinta lé Nabi dan paleng cinta keupada Nabi. Soe? Meuninggal Khadijah nyang peurtama. Sibuleuen beureuselang, meuninggal Abu Thalib. Maka Nabi cukup brat trauma geuh, cukup brat seudeh geuh. Maka geuboh nan thon nyan Amul Huzni, tahun kegundahan, tahun dukacita, tahun wéh-weueh basa geutanyoe. Pakon meuninggai Khadijah teudahe-dahe Nabi? Sebab jasa Khadijah cukup rayeuk keupada Rasulullah. Harta Khadijah abéh mandum keu agama. Nyang keujeuet Rasulullah sabe-sabe teuingat keu Khadijah. Sampai dalam seujarah geupeugah ka geumeukawen ngon Siti Aisyah. Padahai Siti Aisyah kon ureuëng paleng tari, cukup lagak. Nabi sampai geuhôi Aisyah, "Ya Humaira." Ini panggilan Nabi kepada Siti Aisyah, "Ya Humaira." Peue makna "Ya Humaira"? Wahai yang kemerah-merahan. Sebab mieng Aisyah kulét geuh putéh meujampu kuneng meumirah. Artinya lé ureuëng na teungku ureuëng lagée nyan, pakon hana? Ureuëng Aceh na kulét geuh putéh kuneng, kuneng langsat nyoe basa geutanyoe. Meunyoe geujak lam tarék uroe kon hu muka geuh. Malam nyoe hana payah jak lé lam tarék uroe, dak malam pih hu cit ka geucék. Mai Nabi nyang keuneuk kareuna kulét Aisyah nyoe mirah, muka geuh mirah lagée boh tomat, geuhôi, "Ya Humaira." Nyan panggilan Nabi keu peurumoh. Mai tanyoe bék jak tiru ureuëng agam nyan. Pakriban bék tatiru teungku Nabi teuk meunoe, Nabi jujur seunang até peurumoh. Geutanyoe jujur sakét até peurumoh. Si peurumoh teuh putéh, teuh, "Oh dek putihku," ka seunang até. Meunyoe peurumoh teuh itam, teuh, "Oh dek kléng, oh." Mai keuhôi lé peurumoh, bak peugah keu gob kléng, tujoh boh aneuk miet bak sikléng nyoe lahé. Watée uroe peugah kléng, watée malam sikléng nyoe nafah han jipeuleueh. Hai maksud jih han jipeuleueh nafah, geuyue peugah kupi, geuyue peuduek Indomie, geuyue peugah buah meunan lôn muphom. Mai droeneuh muphom laén nyan hai tabeutôi. Ulama pih na khilafiah. Bukan. Nabi bak siuroe neuéh lam leumong Siti Aisyah. Teungoh neuéh-éh lam leumong Aisyah, neugusuk-gusuk bak ulée lé Aisyah. Nyan neuéh Nabi lam leumong peurumoh geuh. Rupa-rupanya lagée-lagée meulumpoe geuh Rasulullah. Asai bak geupet mata meunoe, meudeuh teuk Khadijah bak pintoe syeuruga teudong Khadijah teungoh geulambaikan tangan. "Ya Rasul." Nabi tanpa sadar junub teubeuet jaroe, meuneukeun teuk Khadijah, roh mubeut jaroe, seudangkan geuéh lam leumong Aisyah. Geudeungoe lé Aisyah, "Kok Khadijah?" Geudeungoe sigoe teuk, "Biet Khadijah," geukheun. Droe geumirah, meutamah cemburu biôk, rab isambui muka geuh. Peureuk teukeujot Rasulullah, neukalon ateueh muka Aisyah, neutanyong, "Aisyah, hu that lagoe muka?" Geujaweueb lé Aisyah, "Nyan tutoe han hu." Peue tutoe? Neuéh lam leumong lôn, tapi Khadijah neuhôi nan. Dan peudeh keu Aisyah, peue salah neuh? Oh kon, meunoe, tadeungoe Aisyah neupeugah. Geuduek Rasulullah geujelaskan, adak meukon na Khadijah, meukon peujuangan Khadijah, adak meukon ngon harta Khadijah, sunggoh ngon gata han meuteumeung meukawen. Watée geujelaskan lé Rasulullah, meuangguk-angguk Aisyah, wajar, cocok dan pantas Nabi neuseubut-seubut nan Khadijah. Ilôn nyang habéh lôn pike meunoe, watée geujelaskan lé Nabi, geudeungoe lé Aisyah. Nyan hayeue peurumoh Rasulullah. Di peurumoh geutanyoe saboh salah SMS jitamong lam HP, iba plueng HP peunoh rumoh. HP bak jaroe, u, sagoe nyoe, u, sagoe jih, u, sagoe nyoe, u, sagoe jih. Tatanyong patai nyan, u, hai patai lé cilong eu, hana peue lé ka teupeu ilong saban cit. Ituléh lam HP abang. Meutuléh abang lam HP. Hana habéh ibaca, mi baplueng-baplueng. Mupok lemari teudi HP han lheueh lam jaroe. Jih ka beuna. HP lam reugam hana lheueh. Dudoe ka beukat hadai tatanyong patai lé. Peue patai? Abang ituléh empat, jeulaih keudeh. Cit-cit lôn jeulaihkan. Hana peureulée jeulaihkan, saya jeulaihkan. Tadeungoe lé, hana meudeungoe lé. Tadeungoe lé, hana meudeungoe lé. Di peurumoh geutanyoe. Ibuka pintoe likot, icok HP, blum, laneuen. Rupanya ka lhèe uroe, watèe ka lhèe uroe meutrok teuk u jamé dari Banda Aceh. Kheun lé jamé nyan, "Hai hana kajak goe Banda, baroesa pacut meulinggai." Kheun lé lakoe, "Pajan meulinggai? Ka seunuet ka lapan uroe nyoe, beuklam sinujoh, lheueh sinujoh kubeuklam beurangkat ju keunoe." Geukheun lé ureueng po rumoh lakoe nyoe, "Hana lôn teupeue." "Hai peue hana kateupeue, uroe meulinggai nyan ilôn paih kujak laju keunan u Banda, meurumpok kon na dek seupupu kah nyang i Banda nyan nyang kuliah bak Unsyiah. Kupeugah bak jih nan nombor HP abang keuh katelepon sigoe abang pulan nyang kuliah ni. Keunan nyang abang kah nyang abang seupupu keuh?" "Oh na." Kapeugah aju katelepon, kapeugah bacut ka geutinggai geutanyoe. Itu oleh jih. Hana pulsa. Meunyoe hana pulsa ka SMS. Ci keu lôn ituléh abang ipeugah nyang dudoe pacut ka meulinggai kiban hana. Hana kuteupeu. Leupah woe jamé geukheun lé lakoe bak peurumoh nyang keunan ituléh bak HP uroe nyan abang, nyan dek seupupu lôn nyang i Banda Aceh. Apa cut ka lapan ka uroe nyoe? Kheun peurumoh, "Hana kuteupeu." Nyan ti gata teuh lôn keumeung jeulaih ka han tadeungoe. Angkeuh, teuma kiban peugah teuma. HP lôn ho taba. Kalam neuheun. Yuem HP 5 juta. Tameukawen ngon jih cit sijuta teungoh. Maka payah tatiek jih, jih ngat sadum yuem ngon yuem HP. Subhanallah. Nyang keujeuet nyang aneh bak Rasulullah. Watèe geujelaskan bak Aisyah, Aisyah geudeungoe peue ata peunjelasan Rasulullah. Ka, nyang peureulèe lôn keumeung peugah, nyoe keuh wak meuninggai Khadijah, meuninggai pula Abu Thalib, Nabi cukup berat terpukul batinnya. Itu penyebab pertama terjadi Isra dan Mi'raj. Nyang keudua, pakon Nabi teujadi Isra dan Mi'raj? Na saboh seujarah meunoe neupeugah, bak saboh watèe langèt ngon bumoe mupakè. Meunoe mantong lôn peugah ngon mangat deungoe. Rupanya ikheun lé langèt bak bumoe, adak basa geutanyoe meunoe ikheun. Bumi, bumi, bumi. Itho lé bumoe, "Ada apa, angin?" Meupalak di langèt, "Begini, bom." Saban lagèe aneuk muda geutanyoe nan Ibrahim, meurumpok ngon ni, "Halo, Bram." Tho di jih, "Ya, Bro." Man Bram Bro ka bandua bulu ni. Goh lam ujeuen bulu jih lam droe. Ikheun lé bumoe meunoe. Di langèt. Geutanyoe bandua teupeuneujeuet Allah kah ngon lôn soe mulia dua teuh. Itho bumoe mulia lôn lah, ukeue jeulaih-jeulaih mulia lôn. Itanyong bumoe peue ata mulia kah, sabab lôn i ateueh kah miyueb, itu nyang peurtama. Nyang keudua, bintang na bak lôn beureukadap-keudip, watèe malam beurhamburan bintang-bintang, meuribèe bintang na bak lôn. Artinya nyang keudua lom bak lôn na buleuen. Beuet buleuen peungeuh cahya reumang-reumang cukup lagak. Nyang keulhèe bak lôn na mata uroe. Jibleuet mata uroe lam lôn kiek bumoe peungeuh. Bak kah peue na? Nyang na siawak teut panyöt tem. Brat ikara iteut dalam idong itam. Oh, seuôt bumoe. Nyan kaya peugah, meunyoe nyan hana mupat pih, hayeue that leubeh that lôn. Tanyong, peue ata leubeh kah? Jaweueb lé bumoe, ka kalon ubé na gunong-gunong mandum na bak lôn. Bak kayèe rindang-rindang. Alheuh nyan lautan terbentang luas. Angin bertiup sepoi-sepoi. Lam laôt na bakat. Lam laôt na ureueng jak keumawe ngon jalo ngon bot. Bak kah hantom ta ureueng jak keumawe meusidroe pih geuyue u langèt. Meupalak di langèt. Oh, hai bumoe, kreueh keu jumoh keuh. Thon bumoe, dak kreueh pih jumoh droe. Thon langèt, bak lôn na aras, bak lôn na kursi, bak lôn na loh, bak lôn na kalam. Ijaweueb lé bumoe, bak lôn pih hana kureueng barang. Bak lôn na Masjidil Haram, bak lôn na Masjidil Aqsa, bak lôn na Ka'bah Baitullah. Thon langèt, bak lôn dum malaikat. Ithon bumoe, adak ramé that malaikat tang nyan, pih keunoe bak sagoe Ka'bah meuthok-thok dum. Pih na malaikat payah treun bak Ka'bah dum. Oh, gawat lah ka. Meumeudawa teuh, panyang, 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 panyang dawa. Sehingga iseuôt lé bumoe nyang teurakhir, langét beurangkapeue jih na bak kah, tapi sipeue nyang hana bak kah? Itanyong langét peue ata? Muhammad hana bak kah. Allah neumeujanji, "Laulaka ya Muhammad, lama khalaqtu aflaka." Adak meukon kareuna gata, hai Muhammad, sungguh sapeue han lôn peugét, neukheun lé Allah. Tapi Muhammad nyan na bak lôn, bak kah peue na? Nyan keuh barô talo langét. Meuhana tupat peugah. Saban lagée ureuëng mupake toe-toe rumoh. Sidroe ureuëng inong peugawée neugri, rumoh blah radeh ureuëng rumoh biasa, ureuëng biasa. Keubeutulan ibu peugawée neugri nyoe rumoh ka lheueh nyang ka permanen. Keubeutulan bak siuroe geubloe honda barô. Ibu peugawée neugri meugeuék cok honda barô, gobnyan hana biasa lom, barô phon geuék. Geumeurunoe bak leuen, keubeutulan leuen luwah bacut. Watée keuneuk teugang rem, meuteugang klakson. Sabab hana geutu'oh honda barô. Tididin. Tididin. Padahai rencana geuteugang rem, tapi klakson meuteugang. Tididin. Tidin. Tidin. Ka tikhan uroe geumeurunoe honda, le tididin, le su klakson. Ureuëng rumoh blah rot nan, gobnyan aneuëk geusakét. Watée aneuëk geusakét, palak geuh geudong bak pintoe, bak pageue, geutumpang kring. "Hai, bu peugawée neugri, bék neujak teugang klakson ka siuroe, ilôn aneuëk miet sakét di rumoh." Palak ibu peugawée neugri geupeudong honda, geutumpang keuieng, sama-sama tumpang keuieng. Ah, honda, honda droe ku, kuék keu droe ku, rumoh, rumoh droe ku, lampôh, lampôh droe ku, peue urosan droeneuh? Geuteu'oh lé ureuëng inong blah rot noe nyang kon peugawée neugri. Ka jeuet rumoh-rumoh kah, lampôh-lampôh kah, leuen-leuen kah, honda-honda kah, ka ék keudroe keuh, tapi pakon su klakson honda kah itamong lam kama lôn? Nak deuh itamong lam kama droe keuh? Ilôn aneuëk-aneuëk ku sakét di rumoh. Dudoe meudawa teuh. Ka dawa, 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 seuôt lé ibu peugawée neugri. Ilôn na dum peue ata droe ku adak meulôn lagée-lagée nyoe nyoe. Ilôn honda ku Supra. TV Toshiba. Teumpat éh Alga. Kursi Jepara. HP Nokia. Seuôt ureuëng inong blah radeh nyang kon peugawée neugri, ikah peugawée neugri nyan ka pakék. Malée keu ngon lôn, lôn adak kon peugawée neugri. Ka eu rumoh lôn, TV Sony. Tip Sony, handycam Sony, HP Sony, CD Sony, kolor-kolor Sony semua. Meumeudawa teuh. Dawa, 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 dudoe hana mupeue peugah lé. Geuseuôt lé ureuëng inong blah rot noe nyang kon peugawée neugri. Hai, ikah beurangkapeue jeuet na, sipeue gohlom na ikah? Geujaweueb lé ibu peugawée neugri, "Peue ata nyang gohlom na ilôn?" "Ikah gohlom na lakoe, ilôn na lakoe kah." Di ibu peugawée neugri geupeudong honda-honda lam bak pisang geujak klik. Geupeugah, "Ya Allah, Teungku, jih na lakoe ilôn hana pat kukontrak, ya Allah." Na rencana kontrak lakoe-lakoe ni. Buka. Hana deungoe lé, ya. Ka keuh langét ngon bumoe ka dawa. Ijaweueb lé bumoe, "Bak lôn na Muhammad, bak kah teuh?" Meutiklik di langét Teungku, ubé raya tiklik langét, di moe langét. Ka talo, geutanyong lé Allah, "Langét, pakon kamoe?" "Ya Allah, kiban han kumoe. Nyang pakat meudakwa phon jih lôn, ya Allah, ngon bumoe, tapi ka talo. Ijih na Muhammad ilôn tan, ya Allah, cukup brat malée ku, ya Allah, sang-sang keuneuk-keuneuk rhot ku. Meunyoe rhot brat lom malée ku, sabab teuret sapat ngon jih lom." Apa nare watée ka Romeo? Pakon teuma ijih na Muhammad, ya Allah, bumoe na Muhammad ilôn tan. Ya Allah, neupeuék Muhammad keunoe, ya Allah. Ka hana sithon sibuleuen, ka hana sibuleuen siminggu, ka hana siminggu siuroe, ka hana siuroe simalam pih jeuet. Beu teumeung bloe sagai Muhammad keunoe bék malée that lôn. Buka seungab baju keudeh. Hana kuseungab, ya Allah, yôh gohlom neumeujanji. Ka jeuet neupeuék nyan seungab, nyan keuh barô seungab langét. Innallaha la yukhliful mi'ad. Allah hana geuubah janji. Nyan inan teuma keulebihan. Man janji Allah Teungku jeuet tapatéh. Janji lé manusia lawét nyoe, peubloe nan Allah peugah, "Wallah, billah, demi Allah." Nyang bak peugah phon demi Allah, teujuk péng, demi péng. Asai kamoe ceukat keu péng, Allah, Allah peubloe. Ureuëng Aceh janji ureuëng Aceh uroe nyoe saban lagée janji ureuëng lam laôt keuneuk lham. Ureuëng lam laôt lam bot, Ujeuen jitôh, angén jipot, bakat jibeudôh, geubot goyang, geureubam geureubum, geureubam geureubum keuneuk lhah. Nyang geumeusu ureueng lam bot ramé-ramé, geukheun lé sidroe ureueng, "Ya Allah, neubi beuseulamat kamoe mandum, ya Allah. Meunyoe seulamat nyoe, meunyoe seulamat kamoe mandum, ya Allah, saboh keubeue kusiyum sijih." Rupanya angén jipiôh, bakat pih teudôh, ujeuen ka pirang, bot ka tinang. Peue geukheun, "Ya Allah, cok sama keulayi, hana sie tayang ka tuwoe." Ka saboh keubeue, ya Allah, saboh leumo. Dudoe ka toe ngon binéh panté geupeugah lom, "Ya Allah, kon saboh leumo nyang beutôi, saboh kaméng." Toe laju-laju bak binéh panté, bak geuh ka toe lom, "Ya Allah, kon saboh kaméng nyang beutôi, saboh manok." Meunan trok bak binéh panté, geureubong geugrôp u darat, geuikat bot-bot, geutumpang keuieng, "Ya Allah, meusaboh hana jadi lé." Idéh nyang lengan geuh lam laôt bunoe saboh keubeue goe, pane nam nyang hana teupeungeut Tuhan sigoe-goe cit meunan akai. Subhanallah, ngon Allah tameusulet. Nyoe ban-ban akai geutanyoe. Nyang keujeuet phon peugah demi Allah, lé dudoe peubloe Allah, Allah demi péng. Hai bak hareuta teungku beurangkaban ni meungaku lé ureueng. Contoh lôn peugah. Di masa Nabi Isa, bak saboh uroe ijak sidroe aneuk muda bak rumoh Nabi Isa. Icukéh Nabi Isa, "Isa, nyoe pat, tatem peugét lôn keu ngon gata, Isa." Geutanyong lé Nabi Isa, "Gata tatem meungon ngon lôn?" "Hai lôn jak keunoe cit lôn jak meungon ngon gata, Isa." Geukheun lé Nabi Isa, "Meunyoe katem meungon ngon lôn, bujak teuk." "Ho tajak, Isa?" "Bujak laju, ho nyang lôn jak, tajak, sabab ka meungon ngon lôn." Oh, ka jeuet meunan. Beudôh beurangkat. Watée beurangkat jak, geucok ruti lhée boh lé Nabi Isa, geupasoe lam umpang. Lhée boh ruti, pasoe lam umpang. Pakat aneuk muda nyan beujak. Jak, jak, jak ngon aneuk muda nyan trok bak binéh krueng. Watée trok bak binéh krueng, geukheun lé Nabi Isa, "Uroe ka jula sang, ka meunyoe deuk." Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Nyoe Isa, lôn pih ka deuk." Meunyoe meunan tapajoh ruti nyoe pat. Geucok ruti lhée boh geubagi lé Nabi Isa, "Cok keu kah saboh, keu lôn saboh." Pajoh ruti. Lheueh pajoh ruti, geukheun lé Nabi Isa, "Taduek inoe siat, lôn keumeujak binéh krueng, lôn keumeujak rhah muka beh." Jeuet Isa, geubeudôh Nabi Isa geujak binéh krueng, geurhah muka-muka, geudumpeue, geupeuleupie-peuleupie droe, geuteungoh lom. Geujak Nabi Isa ateueh aneuk muda nyan, geukalon teuk ruti saboh teuk bunoe, sabab ruti lhée boh, nyang tinggai saboh teuk pih ka hana lé. Geutanyong bak aneuk muda nyan, "Ruti saboh teuk bunoe inoe ho?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Hom hana kutuho." "Soe pajoh?" "Hana kutuho." Cit ka peugah ilée, "Hana kutuho, bang peugah." "Meunyoe hana katuho, ka keuh beujak." "Ho tajak Isa?" "Jak aju." Beudôh jak, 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 trok bak binéh uteuen. Trok bak binéh uteuen, iteubiet gluh saboh. Watée iteubiet gluh, geuhôi lé Nabi Isa gluh nyan, "Gluh, keunoe jak." Ijak gluh keu Nabi Isa, geucok sikin geusie. Geucayen lé Nabi Isa, geupanggang pajoh ngon aneuk muda nyan. Tinggai teuk kulét ngon tuleueng inan geutumpok. Ka troe pajoh, geukheun lé Nabi Isa bak tuleueng gluh ngon kulét nyan, "Gluh, udeb lom." Blak, ibeudôh lagée sot. Meutahe teuh aneuk muda nyan. Luar biasa Isa. Geutanyong Nabi Isa, "Peue ata nyang luar biasa?" "Allah Taala sangat luar biasa. Ata nyang ka lheueh tapajoh bisa udeb lom. Memang hayeue that-that Tuhan." Geutanyong lé Nabi Isa, "Kah kapatéh Tuhan hayeue?" "Kupatéh Isa." "Biet kapatéh?" "Biet Isa." "Meunyoe biet kapatéh Tuhan hayeue, nyoe kutanyong bak kah, ruti bunoe soe pajoh?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Hom hana kutuho." Cit ka peugah lé, "Hana kutuho, bang peugah." Meunyoe meuhan beujak. Geucok lé Nabi Isa geuba lom aneuk muda nyan. Ba, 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 trok bak binéh krueng, trok jeumeurang krueng blah rot déh, jalo pih tan, rakét pih han, krueng cukôp luwah. Geukheun lé Nabi Isa, "Kiban cara tajak blah rot déh?" "Hom Isa." "Meunyoe meunan cit pét mata." Pét mata geumat bak jaroe lé Nabi Isa, meugeuba ata teuk ie bèk bleuet-bleuet. Trok blah rot déh krueng, bleuet, blak ibleuet. Watée jikalon u likot, ka tinggai krueng cukôp luwah. Cukôp luwah tinggai krueng likot. Peue kheun lé aneuk muda nyan? Luar biasa Isa. Tuhan sangat luar biasa. Tanyoe bandua teuh ateueh ie jeuet tajak. Geutanyong lé Nabi Isa, "Kapatéh kah Tuhan luar biasa?" "Kupatéh Isa." "Biet kapatéh?" "Biet." "Nyoe kutanyong bak kah, ruti bunoe soe pajoh?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Hom hana kutuho." Teutap hana meungaku. Jak lom, trok bak binéh bukét, geucok tanoh lé Nabi Isa, geubulit-bulit tanoh. Ubé bola raya. Neukheun lé Nabi Isa bak tanoh nyan, "Tanoh, jeuet keu méuh." Blak jeuet keu méuh, méuh murni. Geucok aneuk batée lé Nabi Isa, geupéh ateueh méuh nyan, tuam beukah lhée. Timang beukah lhée. Geukheun lé Nabi Isa, "Méuh nyoe tabagi dua. Cok keu kah saboh bagi, keu lôn saboh bagi." Itanyong lé aneuk muda nyan, "Isa, jeuet lôn teumayang?" "Jeuet." "Saboh bagi teuk keu soe?" Geujaweueb lé Nabi Isa, "Nyang saboh bagi teuk nyan keu awak nyang pajoh ruti nyang hana tatusoe nyan." Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Isa, lôn pajoh." Kadang keu nyoe Isa beucongke-ke pajoh. Eunteuk salah, rupanya eunteuk na harta, salah imeungaku. Geukheun lé Nabi Isa, "Meunyoe biet kah pajoh, jinoe cok nyoe keu kah, ata-ata lôn cok keu kah." Nyan akai Nabi Isa. Ata-ata lôn cok keu kah, tapi deungon syarat. Peue syarat Isa? Tanyoe éh noe hubungan. Kah bék lé ka teutrét lôn. Jeuet Isa. Ya, lé lom. Jeuet putôh saudara karena harta. Geubeudôh Nabi Isa, geubeurangkat. Aneuk muda nyan méuh ka sajan ubit raya. Meulikot Nabi Isa trok peurampok dua droe. Peurampok nyan reuncana ineuk poh maté si agam nyan. Iteupeue lé si agam nyan jih ineuk poh maté. Ikheun bak peurampok, "Peurampok, lôn bék kapoh. Méuh nyoe pat tabagi lhée, tih lhée boh bagi." Rupanya peurampok nyan setuju. Nyan keulebihan peurampok awai jeuet musyawarah. Setuju. Ah, meunyoe setuju, meunoe. Uroe ka jula. Nyoe pruet ka deuk. Cok péng nyang pat jak bloe makanan lé sidroe. Bloe makanan dak pasal geutanyoe ka jak bloe mi goreng hinan bak keudè nyan, enteuk, barô tabagi lhée teuh. Ipatéh peurampok sidroe nyan. Icok péng jak bloe teuh, jak bloe makanan, jak bloe bu dak pasal geutanyoe. Meutinggai teuh aneuk muda nyan ngon peurampok sidroe teuk. Ipeugah bak peurampok nyang na sidroe teuk nyan, "Hai, hareuta nyoe bék tabagi lhée. Itanyong kiban cit tabagi dua teuh. Kah saboh bagi, lôn saboh bagi, ata saboh bagi nyoe teuk tabagi dua teuh, dub na péng." Cukôp le. Itanyong lé peurampok nyan, "Teuma ngon lôn nyang jak bloe makanan jih bagi, takeroyok dua-dua teuh tapoh maté." Setuju rupanya peurampok nyan. Rupanya awak nyoe ka siap-siap dua untuk ipoh hai ngon ibunoe, nyang jak bloe makanan jih sira jak tingat ih. Peue pasai bagi lhée hareuta nyan, nampak sidroe teuh. Meunyoe dub nan hareuta sidroe teuh cukôp jai. Meunyoe meunan awak nyan dua harôh kupoh maté, cara kupoh maté mudah that. Lheueh tabloe bu inoe, tabloe racôn, taplè lam bu bandua keumah. Ibloe ju bu dua boh bungkôh, iboh ju racôn dua, icok ipuwoe. Trok keunan awak nyoe ka siap, icok kayèe, puam, jipok, maté peurampok nyang jak bloe bu. Meutitiek di bu-bu nyan, icok bu ipajoh dua-dua likot nyan. Ban lhée waba kirallah. Artinya, ban lhée maté. Hareuta tinggai. Geubeudôh Nabi Isa geuhôi sahabat geutunyok nyan sikalon, peue ata mandum. Nyan keuh donya, bak uroe nyoe jimeureupah-reupah keu donya, tapi donya nyan tinggai, awaknyan maté waba Allah sapeue hana diba. Nyoe keuh hadirin yang berbahagia, ka Allah Taala geumeujanji, "Hai langét, seungab, Muhammad teupeuék keunoe." Nyan keuh barô seungab. Neuhôi cit lé Allah dua droe malaikat, Jibril dan Mikail. "Jibril, saya ya Allah. Mikail, siap ya Allah. Beudôh gata bandua malam nyoe, jak tueng Muhammad. Tapi sigohlom tajak tueng Muhammad, tajak laju lam syeuruga, tajak cok kendaraan yang bernama Burak. Saboh binatang bernama Burak, tajak tueng Muhammad. Alheuh nyan, tapeugét peungumuman syeuruga tayue hias beutari that-that. Beulagak that-that karena malam nyoe akan teupeuék Muhammad. Tacok dua boh keundi, dua boh guci, saboh tapasoe iman, Islam, tauhid dan makrifah serta ilmu pengetahuan agama, nyang saboh teuk tajak cok imon Zam-Zam untuk peusuci Muhammad, peugleh dada Muhammad, cok pakaian syeuruga, cok minyeuk-minyeuk wangi boh bak Muhammad, cok Muhammad ba keunoe meuhadab lôn." "Siap ya Allah." Beurangkat. Geubeudôh Jibril ngon Mikail bandua. Langsung bak Masjidil Haram. Peubuet Hamid. Haram. Sidil Hamid atau medeungoe gob. Bak Masjidil Haram. Phon-phon yoh gohlom neubeurangkat bak Masjidil Haram, malaikat Jibril dan Mikail geujak keudeh lé bak syeuruga lé geujak cok burak. Geukheun bak Mikail, "Mikail, gata tacok aju dua boh keundi." Geucok dua boh keundi untuk saboh geupasoe iman, Islam, tauhid dan makrifah, sempat geudong bak pintoe syeuruga geupeugah pengumuman meunoe, "Ya khazinul jannah, wahai penduduk syurga, dimintakan perhatian kepada anda agar menghias surga secantik-cantiknya, karena malam ini akan datang seorang tamu istimewa." Karena burak cukup le lam syeuruga, geupeugah pengumuman cit. "Eh, burak-burak! Na saboh burak malam nyoe akan teupeugét keu keundaraan Muhammad, siap-siap, tapi hana meudah lom." Rupanya teuhias teuk syeuruga malam nyan, teuboh minyeuk wangi tu. Mai tanyong lé ureueng, "Teungku, syeuruga peue hana lagak, Teungku?" "Lagak lah, maka peue geuhias, Teungku?" "Oh, meunoe jih, karena jamé istimewa teutap tahias. Si contoh podium nyoe malam nyoe peue hana lagak, anti teupeudi teupeugét buton malam nyoe, tapi karena trok jamé teutap teuhias cit." Contoh nyang laén lôn peugah rumoh geutanyoe. Tapeugét rumoh abéh péng kira-kira 1 M, 1 miliar rumoh teuh. Tapi uroe tateurimong linto aneuk teuh, kan tahias cit. Ikeue rumoh tapeugah bak pembantu nyang bloe racon, racon naleueng-naleueng. Naleueng ka panyang, bèk sampai meucaroh linto-linto reubah bak pintoe rot. Man meunyoe rumoh ureueng kaya, geuracon naleueng, tanyoe rumoh ureueng gasien, ya cangkôi cap ayam lah. Kan takreh naleueng-naleueng. Alèh nyan lam rumoh, meunyoe rumoh ureueng kaya, teuntèe watèe keuneuk woe linto, kan tabloe cèt. Bloe cèt, tacèt rumoh, cèt-cèt awai kadang kureueng cerah warna, taboh warna krim nyang agak cerah. Alèh nyan, lampu nyang kureueng gèt hu tatuka, taboh lampu nyang jeuet peuleuen, rayeuk saboh, ubeut saboh. Kipah angén nyang model han ék yasek lé, tayasek uneun wi, dang 2 jeuem dang tapreh. Itu ru'uh lam punyueng teubiet baru trok jih keunan. Tukalah kipah angén nyan. Kipah angén awai merek jih Maspion, hana paih Maspion, tuka ngon Mas Joni. Cuma nyang neu, ureueng kaya watèe geuneuk woe linto aneuk geucèt bintéh rumoh. Cuma tanyoe gasien peue ata tacèt teuma. Bintéh-bintéh bleuet, triang bintéh, entèe tacèt rak dalam, teubiet cèt u luwa. Tarugoe lah. Teuntèe tanyoe ureueng gasien, tabloe koran 5 kilo. Teupông ganji meusti teungoh kilo. Talabô teupông ganji, tapeukab koran. Ha, keu peunoh bak kama koran mandum. Meukan teumalam linto ngon dara barô seumalam beungoh hana teungeut lalè baca koran. Alah, peue cit peugah teuma. Bukan lé sapeue jih peugah. Contoh nyang lôn keumeung peugah, teuhias syeuruga. Nyan, uroe trok linto aneuk tanyoe kan, ureueng peungui peulamin, ka ipeungui peulamin. Tapi lam kama ka ipeungui cit lom. Iboh ija, padahai bintéh ka buton, keupeue iboh ija? Iboh ija lom, langét-langét iboh lom, supré gantoe laén, ata awak peulamin nyan. Ha, singoh beungoh, linto dara barô gohlom bak jaga, ka wadah, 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 ha, keuneuk cok supré, jak peungui ho laén lom. Ha. Syeuruga ka teuhias. Neukheun lé Jibril, "Eh, burak, di antara burak-burak nyoe na saboh burak keumui ateueh Muhammad, siap-siap." Ternyata ubena burak-burak ka di grup-grup mandum, grung, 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 ka grup-grup burak seunang. Rupanya na nyang meukieng-kieng ulèe bahu lam burak nyan. Ka meutulak-tulak nyan. "Ha, jak tem hai Muhammad ngon kah, nyan pat ureueng ba Muhammad." Trok burak laén, "Alah, sok-sok kah. Meuminyeuk-minyeuk amla kaboh, jak tem Muhammad ngon kah." Trok sidroe teuk, ai lôn adak minyeuk-minyeuk amla, pokok jih boh jok, boh beulangan, teutrok taboh na. Seuôt burak saboh teuk, "Boh jok, boh beulangan. Kutakot cit boh jok, boh trueng, teutrok pakai plueng." Ka meudawa burak ngon burak. Rupanya na saboh burak lam kawan nyan iduek bak sagoe syeuruga, teungoh dimoe, teungoh diklik, en, en, en. Neukalon lé Jibril, ubena burak laén mandum dalam keuadaan beuseunang, pakon burak nyoe saboh dalam keuadaan beuseudeh. Neubeudôh Nabi Muhammad di Jibril neuk cukéh burak nyan. "Eh, eh," dipaleng burak, "Ada apa? Kok nanya-nanya? Abang ini dari mana?" "Saya ini Jibril." "Oh, ada apa, Bang Bril?" "Begini, Dera." Kepala aku. Hai. Keupeue ka klik? Kenapa kamu bersedih? Pandai jaweueb lé burak. Jibril, bagaimana saya tidak bersedih? Pengumumanmu telah menghancurkan hatiku berkeping-keping bagaikan kaca. Air mataku jatuh berderai laksana hujan. Makan tak enak, tidur tak nyenyak, Jibril. Karena Muhammad itu yang kau katakan sudah lama kuimpikan. Siang dan malam kuimpikan. Nama Muhammad itu sudah lama terukir di lubuk hatiku yang paling dalam. Bukan hanya di lubuk hati, tapi di dahiku saja sudah ada nama Muhammad. Coba lihat, Jibril. Rupanya bak dawan burak nyan ka na nan Muhammad. Coba lihat, Jibril, namanya sudah lama aku bawa, tapi aku tak kenal orangnya. Jibril, kalau malam ini aku tidak bisa membawa Muhammad, lebih baik aku mati, Jibril. Cabut nyawaku, Jibril. Geuteupeue Jibril, tugaih tarek nyawa, bukan tugaih lôn. Ada kan tugaih tarek. Sebab kan bukan pengumuman. Oh, manyo ka meuramah tu. Preh ilèe, hana preh Jibril, ka preh ilèe. Ya Allah. Nyoe tanyong lé burak nyoe kiban cara nyoe. Nyoe kon jih bak Muhammad, bak lôn tarek nyawa, ka tugaih, ka tugaih lôn mantong tarek. Neujaweueb lé Allah Taala ka peugah laju, jih laju geudeh. Hei burak, ternyata engkaulah yang akan membawa Muhammad. Ban jideungoe lé burak nyan meucukôp seunang teuh. Eh, nyang serius, Bril. Eh, nyang serius, Bril. Geujaweueb lé Jibril, "Gob ka dua riuh hari kah mantong riuh." Ka tu barulah ibeudôh burak nyan itamong dalam, diteugôt ngon ôk, dipeuteumpông nibak bibi, diboh keu seumah. Teuma diboh deungon beudak lewat lagak meucilak mata bajèe barô, geunteng keuieng ôk meupunjot bak ulèe ubé boh leupieng. Bak badan ka iboh laju ata lawét nyoe patai kheun MOD. MOD, arak geutik uneun Rexona, arak geutik wie Rexini. Nyang pakai minyeuk wangi, psst. Axe. Kesan pertama begitu menggoda, seterusnya terserah tetangga. Ka siap mandum, ka leungkap. Jibril, aku sudah siap. Mikail, ka lheueh kacok imon Zam-Zam, ka lheueh kacok dua boh keundi, ka lheueh kapasok iman Islam tauhid makrifat, ka. Amun meunan cok imon Zam-Zam lom. Burak siap berangkat. Berangkatlah. Jibril rak uneun, Mikail rak wie, burak iteungoh. Udah berangkat. Langsung bak Masjidil Haram. Neubeudôh Mikail nyak teumok imon Zam-Zam. Pakaian-pakaian syurga ka geuba ngon minyeuk-minyeuk wangi depu leungkap. Neubeudôh Jibril, neupeudong burak ikeue masjid. Neutamong Jibril lam masjid, nyak peugah Muhammad. Ka neucukéh Muhammad, "Assalamualaika ya Muhammad." Preuk teukeujot Nabi Muhammad. "Eh, waalaikumsalam Jibril." "Oh Jibril, ada apa Jibril?" "Muhammad, perintah Khaliqul Alam, Rabbul Jalil Allah Subhanahu wa Taala, malam nyoe geuyue jak tueng gata Muhammad menghadap Allah." "Malam nyoe aju Jibril?" "Nyo Muhammad." "Siap Jibril." "Tapi Muhammad." "Ada apa Jibril?" "Sigohlom gata meurumpok ngon Allah, Allah juga memerintahkan kami untuk membersihkan dadamu." "Silakan Jibril." Lakèe meu'ah Muhammad, jeuet. Geucok Nabi Muhammad geupeuteubiet u luwa. Na aneuk batèe sineuk i luwa masjid. Geupeuék Nabi, sab, geupeuék sineuk batèe, ram, geuplah dada. Jadi, manusia pertama dioperasi adalah Muhammad. Dokter spesialis Jibril. Geuplah dada, geusut até u luwa. Itanyong lé ureueng, han maté Teungku. Meunyoe nyan peurtanyaan, ukeue bèk lé inoe neuduek. Lam glé Po teu Allah bah hana trok siaran parabola neuduek. Nyoe jameun nyan peurtanyaan. Di malam taeu bak TV macam ka jinoe, ahli medis macam peulaku. Operasi mata ureueng, mata isuet bandua, isuet bandua lheueh cuci, culok bak thot. Lidah hana paih, lidah icalé u luwa, culok bak thot. Jantong hana paih, jantong icangkok. Na ureueng nyang ka udeb ngon jantong karét. Ginjal hana beutôi, ituka ginjal ngon ginjal gob. Alheuh nyan rahim ureueng bisa ipinah-pinah. Ureueng-ureueng alheuh nyan keulahiran bisa diatur lawét nyoe, peureulèe 5 thon sigoe meuaneuk, jeuet. Hana kumeuaneuk kali nyoe, itôb rahim dan sebagainya. Ilôn kon nyan nyang meupikiran lôn. Ukeue tatakot rahim ureueng inong icok ipeuduek bak ureueng agam. Ureueng agam ukeue ka mumè. Man cara segi mumè hana saban. Ureueng inong mumè rak keue, ureueng agam mumè rak rueng. Uroe teuk teuka ureueng agam ka lagèe ureueng pakèk ranseur jak u keudè. Bajèe ka ibeudôh-beudôh. Tanyong, "Peue nyan?" "Mumè." "Padum buleuen ka?" "Rab 2 thon." Inoe macam-macam ka hai. Droeneuh barô nyan ka neupeugah. Meunyoe dari ahli medis macam ka. Meucontoh mantong, bak kayèe hana neueu inoe. Tapula sibak bak kawét lhèe macam iteubiet bungong. Bungong putéh saboh, bungong mirah saboh, bungong warna mirah jambu saboh. Lhèe macam. Sibak bak kayèe. Bak rambot inoe na bak rambot, tapula iteubiet boh rambot kusikureueng B saboh, saboh cabeueng. Blah ranoe boh rambot nona. Nyoe di Jawa na penemuan lom sibak bak kayèe nyang bisa menghasilkan tiga macam, sejenis tapi. Meusti bak lansat, tapula bak lansat, saboh cabeueng boh lansat, saboh boh rambé, saboh boh duku nyang sejenis. Meunyoe tapula bak amplam, sibak bak amplam, blah ranoe boh amplam ié meunyoe kheun tanyoe, blah radeh boh amplam golek, blah ranoe harum manis. Di lhèe macam iteubiet sibak bak kayèe. Berarti ukeue tanyoe meunyoe tapula bak kayèe 100 bak, berarti 300 bak bak kayèe iteubiet. Sibak bak kayèe lhèe macam. Mungkin nyoe ukeue akan canggih laju, enteuk tapula padé, syap tapula padé. Siblah teubiet padé, siblah eungkôt, siblah kicap, tinggai bak boh kuyun. Mungkin. Bukai lé, keu nyan lôn peugah. Nyang lôn keumeung peugah nyoe, deuplah dada Nabi Muhammad, neucok imon Zam-Zam, neupeusuci dada Nabi, neupeusuci até Nabi. Peue ata nyang geupinah lam até Nabi? Na ureuëng peugah sifeuet dengki, khianat, iri hati. Kan sifeuet nyan nyang geupinah. Meusé tapeugah geupinah sifeuet dengki, muphom bak geutanyoe, Nabi awai na sifeuet dengki. Meunyoe geupinah sifeuet iri hati bak Nabi, muphom laju, Nabi awai na sifeuet iri hati. Tapi kon nyan geupinah, peue ata cit nyang geupinah? Teumpat. Di teumpat iri hati geupinah, teumpat dengki, teumpat khianat. Nyoe keu teumpat geupinah. Watée geupinah teumpat, eunteuk ingat tamong sifeuet nyan hana teupat. Ban geupinah teumpat iri hati lam até Nabi. Jadi watée ingat tamong sifeuet iri hati lam até Nabi, bayeue hana teumpat, ya trép. Biasa meunyoe kana iri hati, na khianat. Ikeu lé khianat bak iri hati, lôn dalam tu. Tu lé iri hati, mulông hana teumpat. Ada. Keu khianat, "Oi, lôn teuratu, teubiet mandum, hana teumpat." Seumpét that. Meukarat tu, tamong dalam, biem picét tu, teubiet, teubiet. Teubiet tuah, teubiet. Nyan, itanyoe, watée itamong sifeuet iri hati, blak itamong iri hati. Ikheun lé khianat ilikot, "Oi, na teumpat." Ipeugah lé iri hati, "Ka pakat lom boh dengki-dengki keu khianat, ramé that teumpat dang, luwah that, tamong ju, tamong." Ban ka itamong sifeuet iri hati lé Teungku, han seunang udeb teuh. Ureuëng na sifeuet iri hati, gobnyan na sifeuet iri hati, geukalon teutangga, geu ureuëng toe rumoh bloe Honda barô, i gobnyan ka deumam. Rata peugah bak gob, peue hai gob macam korupsi. I gob tanoh blang ipeubloe. Tanoh lampôh ipeubloe, bloe Honda dia ka peugah bak gob korupsi nyan. Ah, ibloe Honda korupsi. Na dua uroe lheueh geubloe Honda barô, geubloe kulkas, geubloe TV 29 inci. I gobnyan langsong lam rumoh sakét teuma. Keubeutulan di ureuëng nyang bloe nyan ka hana jak sapeue-sapeue sabab teutangga. Na 3 minggu meutrok geutrok rumoh sakét geutanyong, "Ah, peue sakét na?" Geujaweueb, "Jantong." Sabab iri hati cit jantongan cit. Geuteu'oh lé ureuëng po rumoh nyan keu mana hana lôn teupeue. Ilôn pih ka leupah u Jawa barosa lôn jak bloe Kijang Innova saboh nyang mita moto, peugah lôn nyang murah Jawa. Ban geudeungoe gob bloe Innova pak maté. I gob bloe moto ka nyan maté. Adak meuipok lé moto maté, wajar. Nyoe gob bloe moto ka nyan maté. Nyoe sifeuet dengki. Jadi ureuëng dengki maté teupatok basa Aceh bak teudong maté. Jrat. Nyoe keuh Nabi watée keuneuk meurumpok ngon Allah, awai geupinah teumpat-teumpat nyan. Maka hana sifeuet nyan. Bak uroe nyoe tanyoe hék taseumayang, tapi dengki lam até hana gadôh. Iri até lam até hana gadôh, kaya gob hana takalon, mulia gob hana takalon, peureulée peuneuk peuphép gob dan sebagainya. Nyoe keuh sifeuet nyoe nyang cukup payah gadôh bak manusia. Ka? Sehingga neucok neupasoe iman, Islam, tauhid dan makrifah, plak geutôb lagée that dada. Geupeusoklah pakaian syurga karena geubri pakaian syurga, geuboh beubewan keuneuk meurumpok ngon Allah. Nyang keujeuet keuneuk meurumpok ngon Allah, beutari Nabi Muhammad geupeusok pakaian syurga. Itanyoe kon, enteuk keuneuk meurumpok ngon camat, pakai bajée jah. Meurumpok ngon gubernur, bajée jah. Adak hana bajée jah droe, sewa bajée jah gob. Nak gron meurumpok gubernur. Enteuk tajak bak Jumat, na ureuëng nyang inoe hat geujak bak Jumat, mantong su bajée Golkar. Bak Beringin, ukheue ka wateuh. Bahu sapat ngon takue teubiet. Sagoe blah radeh bajèe PDI. Hi keubeue ka hi buaya lé laén. Ka tinggai ka putih takue keubeue. Mantong sok bajèe nyan. Uroe Jumat ang habéh gura geuduek bak sagoe. Alèh nyan tupi ka kuneng lagèe boh-boh boh teutui. Ék ukèe geuitam. Misè ka itreun siblah. Ibabah meurijah-rijah. Ija krông tetron ka iék bak lipat dum. Ya gob-gob. Kaya ka ikamat nyang meutan deungon. Ikheun lé ureueng sidroe teuk ka peugah hai ka ikamat. Han tajeuet, pakon? Kadang aulia. Lampah taplè minyeuk bensin, tateut aulia dua boh model nyan lam meuseujid, tutong. Meurumpok ngon Allah habéh gura. Padahai meunyoe tameurumpok ngon Allah beugara, kiban? Igob jamaah gob, awak Afghanistan watèe muprang ngon Amerika na lagi. Lam muprang, lam angén badai, lam abée, surban ipakèk, bajèe panyang trok u gaki. Imuprang han rhot surban, imuprang han teuhah bajèe. Itanyoe iteken teusuet roh ureueng pih na. Iteken prang, meunan iteken ka suet bajèe dum ureueng. Ureueng inong ka sôk pakaian keutat, igam neukalon lam prang. Nyang keujeuet, awak Afghanistan dubna geubantu lé Allah. Watèe ijak Amerika, jikirém moto tang, jipot anoe, jibeudôh debu, badai debu. Gadôh moto tang lam anoe. Nyan kalau geubantu awaknyan lé Allah. Itanyoe kon, mikirém moto tang. Enteuk jipot angén, lam tanoh jibek moto tang, tum jibak ureueng. Awaknyoe kan gadôh lam tanoh. Nyan geubantu lé Allah. Itanyoe kon, han geubantu nyan ban, hana tau pernah tabantu Allah. Hadirin yang berbahagia, bukan. Nyan kala, nyang keujeuet andai kata geutanyoe meusi lam uroe Jumat di meuseujid. Teuka ureueng geusôk pakaian, yue teungku-teungku haji, bajèe haji mandum, tupi haji mandum. Adak kan geutanyoe pih teungku haji meusi keunong bajèe putéh bak saboh meuseujid. Tabloe bajèe putéh sabab sunat uroe Jumat sôk bajèe putéh, pakaian putéh. Jakrong putéh, bajèe putéh, tabloe ju bajèe putéh panyang trok u gaki. Sôk bajèe putéh mandum, teuka sujud, Allahu Akbar. Teubayang ureueng sang-sang cit pat lam padang Arafah. Sang-sang hideh di tanoh suci tu mandum putéh mandum. Bèe wangi mandum. Allahu Akbar, subhanallah. Cukup seunang hati. Alèh nyan teuka tameurumpok ngon Allah beutari, trok bak silop bila peureulèe tajak meuseujid silop meuhai mandum. Teukeudi bak rinyeun jeuet atô silop di watèe Karfil aneuk rinyeun, aneuk rinyeun pertama. Aneuk rinyeun keudua Apache mandum. Yang yub Dodoni mandum. Meususun lhèe boh aneuk rinyeun ban lhèe macam silop. Ureueng seumayang teunang seumayang. Meusi ureueng nyang na silop Apache tinggai geuh, icu watèe lom. Tinggai geuh meunyoe icu Dodoni kucok apa, kucok Karfil, meuhai Karfil. Jadi hana susah ureueng, teutap aman seumayang. Tapi uroe nyoe kon, asai tasôk silop meuhai, hana mangat até keu seumayang. Pakon tinggai teuh, icok watèe lom. Otomatis meunyoe ka icok silop kulét, nyang itinggai silop Swallow. Taeu teuk silop Swallow tinggai meuseujid meubaréh silop Swallow. Eunteuk tapeuriksa silop Swallow nyan unon mandum-mandum, wie lé soe-soe. Subhanallah umat Islam. Tajak u meuseujid, meunyoe andai kata meuseujid nyan luwah lapangan jih meuatô ikeue Kijang Innova mandum, BL-BL mirah. Ilikot Kijang Innova Avanza mandum. Ilikot Avanza Escudo mandum. Ilikot Escudo baru moto-moto sedan. Meuatô blah radeh Kijang kapsul mandum. Teunang taseumayang. Tapi uroe nyoe kon ureueng kaya payah geujak lam gampông jak seumayang. Ban geutamong ureueng kaya ngon moto mewah sab geupeudong moto, igét nyan ban geucok mantong moto nyan. Mantong plastik kurusi, mantong meuplastik dalam. Ka trok ureueng gasien jak peudong itangen sampéng moto. Ureueng kaya meuduek-duek até geuék reubah itangen ateueh moto droe. Meunyoe reubah keunong seutang meucureh moto droe ku 5 juta ongkoh deumpul mantong ongkoh cék. Meusti teukeudi geubeudôh ureueng kaya nyan geucok itangen geupinah geubeuet geupeuduek laén. Peue keu lé ureueng gasien? Eh, sambang that. Sigoe ék mata tangen-tangen lom pinah. Nyan, kai ureueng gasien beumi lanya gob, nyan seunang até. Nyang mangat tabeuet tangen pam tapéh beumaté geuh inan ngon cahi. Hadirin yang berbahagia, Nabi geupeusôk pakaian syurga, geuboh bèe-bèewan untuk meurumpok ngon Allah. Adak muroh tajak meuseujid tapakèk minyeuk wangi mandum teunang ureueng. Peulom bak musala, sab musala bèe minyeuk wangi, teuh tasujud, Allahu Akbar, bèe minyeuk wangi, dak jeuet bèe tabeuet-beuet ulèe. Itanyoe kon teuh tasujud bak musala tanyoe, meunyoe peue bèe geunteut. Dang tapeurasa-peurasa. Nyan, nyan payah talakèe idin, keudeh phon-phon sab keu nyoe taseumayang tarawih nyang keudua, rakaat keudua, keudeh ka u likot. Alèh nyan teuh taeu sigoe teuk ureueng-ureueng hana lé. Pakon? Macam bèe ureueng. Blah reudeh na di bak sagoe jih bèe malaikat suboh. Blah na cit bèe geutiek keu hai tu. Bukan. Nabi Muhammad ka siap mandum, geutôb geusôk pakaian syurga. Muhammad ka siap. Geutanyong lé Nabi Muhammad bak Jibril, "Jibril, ngon peue tajak, Jibril?" "Muhammad, Allah telah menyiapkan satu kendaraan yang luar biasa, Muhammad." "Pat, Jibril?" "Teumpat ikeue masjid, Muhammad." Geubeudôh Nabi neukalon. Watèe neupandang ateueh burak nyan, cukôp tari burak, sayeuep darima, intan permata, zamrud, mutiara, cukôp gèt geupeugah lé Allah. Mana kendaraan nyang lagèe nyan Nabi brek brok, brek brok, brek brok, laju jiteubiet keudroe jih mata. Geupaleng Jibril geutanyong, "Muhammad, tidak senang anda berjumpa dengan Allah?" "Senang, Jibril." "Tapi kenapa anda menangis? Pakon taklik, Muhammad?" Geujaweueb lé Nabi Muhammad, "Kiban han lôn klik, Jibril. Malam nyoe lôn akan lôn jak perjalanan yang cukup jauh. Allah Taala ka geusiapkan kendaraan yang cukup hebat. Bagi umat lôn singoh jak lam padang mahsyar, mereka tidak kenal garis finish, jak sabe-sabe, muploh thon lam padang mahsyar, muploh ribèe thon lam padang mahsyar, awaknyan ék na geubi kendaraan. Bila umat lôn hana geubi kendaraan, Jibril, leubeh gèt malam nyoe, Jibril, bèk taék kendaraan nyan, tajak ngon tapak mantong, Jibril." Geujaweueb Jibril, "Nyan nyang gohlom na program, Muhammad." Adak hana tapeugah, Jibril. Nyoe ka meukarat lom. Ngon burak ka lheueh meukarat sigoe, ngon Muhammad lheueh meukarat lom sah. "Ya Allah!" "Ada apa lagi, Jibril?" Muhammad bertanya bagi umatnya, keu umat dipaki singoh. "Ék na neubi kendaraan nyoe dah, nak keunoe jaweueb nyoe." Jibril ka jaweueb laju, umat jih asai patéh lagèe kayu, alèh nyan itinggai lagèe cacam, kon tabi cit. Hana jaweueb lé Jibril lagèe nyan, barulah seunang até Nabi Muhammad. Baru neubeudôh Nabi Muhammad, neupeutô keunan bak burak, neusilak ija, "Bismillahirrahmanirrahim," neubeuet aki uneuen. Watèe neuneuk lingkeue keunan ateueh burak, keucundrung migrôp burak. 4 mètè chèn burak. Geubeudôh Jibril jak tanyong bak burak, "Hei burak, kenapa kamu chèn?" Ijaweueb lé burak, "Bagaimana saya tidak chèn?" Baru neubeudôh Nabi Muhammad, neupeutô keunan bak burak, neusilak ija, "Bismillahirrahmanirrahim," neubeuet aki uneuen. Watèe neuneuk lingkeue keunan ateueh burak, keucundrung migrôp burak. 4 mètè chèn burak. Geubeudôh Jibril jak tanyong bak burak, "Hei burak, kenapa kamu chèn?" Ijaweueb lé burak, "Bagaimana saya tidak chèn?" Nyang lheueh keuneuk ék di lôn nyan tho. Alah, hai burak limpak. Kapeugah uroe malam, ka éh han pat, kapajoh bu han teunang. Teuingat sabe-sabe keu Muhammad, meunyoe kon Muhammad, sapeue kon babah lôn yue nyawa, han teuingat keuh, nyan keuh nyan Muhammad. Oh, nyan Muhammad, bukan lagi Muhammad laén. Ibeudôh burak, sah, disujud ikeue Muhammad. "Muhammad, please sit down. Silakan naik dan duduk, Muhammad." Nyan baru itheun, nyan eu burak Nabi. Watèe hana ituri, han itheun geuék Nabi, sabab hana ituri. Burak Nabi. Burak Aceh hana ituri lé, hai beuék watèe. Ijak awak luwa, awak luwa beuék. Dak meudeh teupeugah, bèk that neukarat bang nyang ka dua. Hana itamah aju, ipeugah lom. Bah leumie beu, takan keudeh sabe patah pelak. Burak Aceh. Rupanya burak Nabi hana ituri, han itheun. Ka geubeudôh ék teuh, watèe neuék Jibril rot uneuen, Mikail rot wie, beurangkat. Sigoe jigrob burak sejauh mata yang memandang. Teungoh dipo burak, ata makna burak, barkon kilat. Arti kilat kan cepat ni. Cung, teungoh dipo nyan, Nabi neukalon uyueb. Watèe neukalon uyueb, neukalon saboh gampông, gampông nyan angén beutiup seupoi-seupoi. Bak kayèe jih rimbun-rimbun boh kayèe seugar-seugar. Alèh nyan neu-eu keuadaan suasana jih cukup nyaman. Nabi teurlena neukalon nyan, neuseutôt lé Jibril, "Muhammad, stop dulu. Turun dulu. Burak, deuh. Syah, itreun burak. Watée jitreun burak, Nabi geuyue seumayang, seumayang dua rakaat. Lheueh seumayang, beurangkat lom. Dalam peurjalanan, geutanyong lé Jibril, "Muhammad, anda tahu tadi sholat di mana?" "Tidak, Jibril." "Itu negeri Yasrib. Nyan negeri Taibah. Satu saat akan dibalik menjadi negeri Madinatul Munawwarah. Gata akan tahijrah dari Mekah keunan bak nanggroe nyan, gata sinan kubu, Muhammad." "Oh, alhamdulillah, Jibril, atas informasinya." Mana ureuëng tanyong, "Teungku, neupeugah tanyoe ka geuseumayang geuh Nabi Muhammad?" Sedangkan Nabi teungoh geujak cok seumayang, nyan ka geuseumayang lagée. Nabi geuseumayang ateueh ajaran syariat Nabi Ibrahim. Bak seumayang nyoe awai kon masa Islam awai kana. Bak Nabi Allah Adam pun kana peurintah seumayang. Contoh cit, Nabi Sulaiman seumayang asa mantong-mantong, hana meugreb, hana luhô, hana suboh. Nabi Daud luhô mantong-mantong, hana laén. Jadi bak syariat Nabi Ibrahim, dua rakaat uroe, dua rakaat malam. Sehingga nyang dua rakaat uroe nyoe dudoe teubalek watée ka lheueh geucok ata nyang limong watée nyoe, nyang dua rakaat uroe jeuet keu sunat duha, dua rakaat malam jeuet keu sunat tahajud. Nyan artinya meugantoe Nabi, meugantoe syariat. Jinoe nyang hana syariat mantong, kana nyang hana Nabi lé, Nabi ka hana lé. Hana sujih hana lé Nabi lahé lheueh Nabi Muhammad, mantong cit na ureuëng peugét-peugét syariat. Jinoe kon syariat nikheun aliran. Kana aliran baru, aliran nyoe, aliran jih, nyoe. Trok bak aliran hana payah seumayang na bak geutanyoe. Na aliran nyang watée trok watée seumayang nyoe meusti luhô, ka trok watée luhô. Ingat mantong, pet mata, seumayang luhô. Ka selesai. Ka lheueh. Jadi dong mantong pet mata. Meunyoe istilah awaknyan hening cipta. Asai pet mata kalon uyueb ka beres. Puih ho. Jadi nyan na trok bak aliran nyan. Asai ka trok jameun luhô, ka trok meugreb. Ingat mantong, nyoe seumayang meugreb. Ka lheueh. Nyang meunyoe teukeudi trok aliran nyoe keunoe, nyang aliran nyang lôn peugah nyan trok keunoe gampông nyoe, nyan neukoh aliran listrik nyang rayeuk, taloe rayeuk neuculok lam punggong. Neupeugah nyoe saboh aliran ngon aliran droe. Hadirin yang berbahagia, buka. Nabi neubeurangkat. Watée beurangkat lom, neuseutôt lom bak saboh teumpat, "Muhammad, singgah dulu." Nabi neupiôh lom. Watée neupiôh lom Nabi, neuseumayang lom dua rakaat. Dalam peurjalanan geutanyong lom, "Muhammad, na tateupat nyan sanyoe?" "Hana, si Jibril." "Nyan Muhammad, sanyoe adalah bak Bukét Tursina, bak teumpat Nabi Musa berkomunikasi dengan Allah." Beudôh Nabi beurangkat lom. Watée neubeurangkat lom, trok bak saboh teumpat, neupiôh lom. Lheueh neupiôh, neuseumayang lom, neubeurangkat lom, geutanyong lom lé Jibril, "Muhammad, sanyoe na tateupat nyan?" "Hana cit, Jibril." "Itu adalah Baitul Lahmi." Meunyoe jinoe disebut Betlehem, bak teumpat lahé Nabi Isa, aneuëk Siti Maryam. Dari Baitul Lahmi, Nabi menuju ke Masjidil Aqsa, ke Palestina. Watée dalam peurjalanan nyan, Nabi sempat neukalon padum-padum boh contoh nyang jeuet keu contoh keupada umat. Antara laén, Nabi neukalon sidroe ureuëng beuet beureukah kayée. Ureuëng beuet beureukah kayée, watée geubeuet maken han ék geubeuet geutamah lé. Geubeuet lé lom, han ék lé geubeuet geutamah laju-laju. Nabi geukheun bak Jibril, "Jibril, kenapa orang itu begitu, Jibril?" "Ada apa, Muhammad?" "Dia mengangkat kayu, tapi kayu yang diangkatnya tidak sanggup, malah ditambah." Yang sering kita lihat di dunia, yang biasa-biasa kita lihat, orang mengangkat kayu waktu tidak sanggup diangkat itu kan diiwak. Kan tu jadi iwak. Ibarat ke, oh, dikurangi. Dikurangi. Ini kok malah ditambah? Geujaweueb lé Jibril, "Muhammad, itu sebuah tamsilan umatmu yang menumpuk-numpuk jabatan. Satu saja jabatannya tidak terselesaikan, meutumpuk-tumpuk jabatan. Meunyoe keu titel, ubé na titel na bak jih. Profesor, doktor, insinyur, bak ujong SH, sisa hidup, teuma hana maté uroe nyan. SAG, sarjana alam gaib. Bak ujong MM, muntah mengkrek. Ubé na titel na bak jih, seumayang luhô tayue dong hana jitu'oh jeuet keu imum. Tayue dong seumayang luhô, bismillahirrahmanirrahim. Ada seumayang luhô ka hana meusu raya. Nyan keuh titel saboh beurandut Muhammad, saboh hana jikeubuet. Oh. Nabi neubeurangkat lom. Teungoh neubeurangkat nyan Nabi neukalon ureuëng koh padé. Ureuëng koh padé geukoh, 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 rak keue, geukoh, geukoh, geukoh. Abéh geukoh rak keue dudoe geubalek keue geukoh rak likot. Rupanya rak likot rak keue nyang bak geukoh nyan ka timoh ka masak lom. Geubalek keu geukoh rot noe rot likot ka timoh lom ka masak lom. Begitu cepat, begitu ekspres. Hai ekspres nyan keu cepat. Ci contoh lôn peugah, jak dari Lhokseumawe Bireuen barokon tapreh Kurnia, tapreh Seudaku. Nyang dudoe teubiet BE, ka na BE, Bireuen Ekspres. Ti ekspres cepat, dalam sibak rukok tabeh ka trok keudeh u Bireuen. Alèh nyan pula padi barokon 6 buleuen barô jeuet koh, lawét nyoe 3 buleuen 10 uroe, 100 uroe siap panen ekspres. Tameukawen jameun sithon barô na aneuk miet, lawét nyoe na nyang barô reuncana ka na aneuk miet ekspres. Kan tanyoe pike lé. Teuntèe nyang bagang that na aneuk miet ekspres bu. Di ureueng meukawen lawét nyoe pih saban lagèe ureueng sôk bajèe lagèe tabloe pakaian, ureueng bloe sipatu geujak bak toko nyang sipatu nyan padum bang. Sipatu hana meuteuntèe pih lom, ci deuh leumbôi pah, bloe ju sipatu, geucok ju sipatu, péng galom geubayeue aki ka u dalam. Peubuet aki u dalam hita bayeue galom. Peugah teuk guru bang. Seumat contoh lah, sipatu galom teumangso. Bayeue hana, peugah hana cocok. Nyang keuban-ban buet lawét nyoe meukawen. Meukawen ju lé, éh ju sapat-sapat lé, na maneuem saboh dudoe peugah hana pat, hana cocok. Upada cocok maka u dalam. Teuka teubiet u luwa, hana teudoa-doa, buka lé. Nyang keuneuk peugah, geutanyong lé Nabi, "Eh Jibril, ureueng nyang koh padé dikeue geukoh likot timoh peue nyan?" Geupeujaweueb lé Jibril, "Eh Muhammad, nyan keuh tamsilan umat gata nyang memberikan sedekah." Bi sedekah, sadaqatun jariyatun, sedekah jariah. Makna jariah, mengalir pahalanya tidak putus-putus. Beudôh Nabi beurangkat. Teungoh neubeurangkat-beurangkat, Nabi neukalon ureueng tuha cukup brat tuha. Nyoe basa Aceh kon tingkat tuha, utok tambah yok-yok lagi. Ureueng tuha nyan geusok pakaian dikhan badan, pakaian geucukup indah, tapi ureueng cukup brat tuha. Geutanyong lé Jibril, kheun Nabi, "Jibril, kenapa nenek-nenek itu pakaiannya begitu indah? Karab na maté cukup lagak geusok pakaian." Geujaweueb lé Jibril, "Muhammad, itu umur perempuan itu menandakan umur dunia yang sangat tua sekali." Donya nyoe tuha that-that ka Muhammad. Nyan pakaian ureueng inong nyan, itulah hiasan dunia. Di dunia nyoe seumaken uroe seumaken dihias, dihias, tari, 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 laju ureueng tuwoe keupada umu donya nyang ka tuha. Neukalon di lalée ureueng ngon donya, uroe jih ka lalée ureueng ngon radio. Dudoe teubiet tip, ka hana lalée lé ngon radio, ka lalée ngon tip. Dudoe lé nyan ka teubiet TV, ka lalée ureueng bak TV. Iteubiet parabola, lalée ureueng ngon parabola. Iteubiet Indovision, lalée ureueng ngon Indovision. Lawét nyoe ka na Astro, ka beudôh ureueng bloe Astro. Alèh nyan ka na DVD, ka lalée ureueng ngon DVD. Lawét nyoe ka na HP, lalée ureueng dum ngon HP. Kon aneuk muda nyang ka tuha, teu SMS dan sôk kacamata dua lapéh. Mantong cit bloe HP. Kon salah HP, salah ureueng. HP peue salah? HP kan beutôi jih. Dia sebuah produk manusia yang menjunjung tinggi nilai-nilai kejujuran. Neu HP, dum na jujur HP, teutelepon gob, meunyoe han sép leumbôi, musoh ju lé HP nyan. Nomor yang Anda tuju mohon diperiksa kembali tujuan Anda. Nyan neu kan beutôi jih, tapi salah leumbôi. Nyalah na ipeugah basa Aceh, bèk that neukarat nyoe leumbôi salah, na peurintah lom. Ya. Alèh nyan tiga-tiga teutelepon gob, ipeugah lom lé HP nyan. Nomor yang Anda tuju berada di luar jangkauan atau sedang tidak aktif, cubalah beberapa tahun lagi. Beberapa saat lagi. Berarti HP ureueng nyang tatuju nyan teungoh maté, adakala hana sinyal. Hana ka beutôi HP. Alèh nyan teuka HP lom digogot, ten, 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 ten. Blak, takalon lam HP, iteubiet. Maaf, jaringan sibuk. Berarti jaring teungoh sibuk, mungkin teungoh ipok sui. Teungoh ipok mujahid, mungkin. Ilôn lôn pike meunoe. Adak meusangkira malaikat geutem mubuet lagèe nyan, sunggoh ureueng mandum ituri teungku dan ituri teungku imum. Si malaikat geumubuet lagèe nyan. Watèe seumayang sidroe ureueng, malaikat geudong di sampéng, geubli watèe. Allahu Akbar. Salah teuh baca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Geucukèh lé malaikat, nomor Fatihah yang Anda baca mohon diperiksa kembali tujuan Anda. Engka payah taulang lom. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Mantong salah geucukèh lom. Nomor Fatihah yang Anda baca berada di luar jangkauan atau sedang tidak aktif. Cobalah 100 kali lagi. 100 go geuulang. Geuulang ka 100 go, rupanya 100 go geuulang. Mantong salah, ai teubiet rôh. Dudoe habéh geupike geumat bak u punyueng lé malaikat geutarek, "Maaf, sembahyang Anda jaringan sibuk." Nyan keuh barô. Ban beungoh Pak Camat trok rumoh Teungku Imum. Geuchik trok rumoh Teungku Imum. Wakil bupati trok rumoh Teungku Imum. Ban beungoh ka trok wakil bupati. Wahai wakil bupati, bak rumoh Teungku Imum. "Assalamualaikum, Teungku Imum." "Waalaikumsalam." "Oh, wakil bupati, ya, peue na pakat, Pak?" "Meunoe, Teungku Imum. Seumayang lôn meunoe suboh, ipeugah nomor Fatihah nyang Anda baca mohon diperiksa kembali tujuan Anda, nyan peue salah?" Beutôi jih Teungku Imum, nyan nomor Fatihah droeneuh ka iblokir, Pak. Payah neupasoe pulsa 10 juta, tapasoe kode PIN ibuka lom. Di wakil bupati 10 juta, meunyoe droe geuh cit 20 juta lagée. Alèh nyan geujak mukim, mukim 7 juta. Geuchik gampông 5 juta, masyarakat 3 juta. Nyan ka kaya Teungku Imum. Teungku Imum tinggai peugöt pamflet bak sablon, jituléh beugöt, ipék bak rumoh Teungku Imum. Teungku Imum ponsel. Di sini menjual voucher Fatihah, elektrik dan non elektrik dan menerima servis sembahyang. Buka. Buat kai plueng ke HP dengan dah belah Isra Mi'raj. Bukai lé. Hai, hana deungoe lé, ya. Ata lé tuan peugah bunoe, nyan keuh lalée umu inong tuha nyan, umu donya. Donya nyoe tuha that-that, tapi semakin hari semakin dihias ureuëng tuwoe keupada donya. Maka neukheun lé Nabi, "Ad-dunya mata wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah." Dunia adalah hiasan, sigét-gét hiasan inong nyang salihah. Ikheun lé ureuëng kheun meunoe kheun. Setiap keindahan yang tampak oleh mata hanyalah perhiasan, perhiasan dunia. Ternyata sigét-gét hiasan inong nyang salihah. Tapi bak tamita inong salihah pih cukôp that. Geupeugah kitab, meunyoe talop kitab I'anatut Talibin, bak lapék phon ka meurumpok, "Al-mar'atu salihah kal ghurabil a'sam." Inong nyang saleh lagée tamita ak-ak putéh dua sayeuep. Padahai tamita nyang meu-ak-ak itam na lé. Teukeudi na ak-ak payah tacék seumprot. Meunyoe ka tacék seumprot, ka ak-ak rakitan, kon ak-ak asli. Meunyoe meunan tamita inong saleh teungku payah that-that. Lam gampông nyoe tamita dua droe inong saleh, payah tateumeung. Meunyoe inong salah, dua boh tronton na barang. Ka, beudôh Nabi beurangkat lom. Neubeurangkat, neubeurangkat, Nabi teungoh neubeurangkat nyan, rupanya na ureuëng hôi siblah raunun, "Muhammad, singgah dulu." Nabi hana neukalon, hana neupeureumeun. Rupanya na ureuëng hôi siblah rawi, "Muhammad, mampir dulu." Nabi pih hana neukalon. Dudoe geutanyong bak Jibril, "Hei Jibril, tadi rasa-rasanya ada panggilan sebelah kanan dan ada yang memanggil sebelah kiri, tapi saya tidak melihat. Lôn hana lôn peureumeun dah na lôn kalon. Soe, Jibril?" Geujaweueb lé Jibril, "Muhammad, panggilan sebelah kanan adalah Yahudi, sedangkan yang sebelah kiri adalah Nasrani. Bila gata takalon uneuen, umat gata jeuet keu Yahudi. Bila takalon wie, umat gata jeuet keu Nasrani. Tapi untunglah Muhammad, anda tidak melihatnya. Hana roh takalon uneuen, hana roh takalon wie, maka selamatlah umat anda." Oh, terima kasih Jibril. Geubeudôh Nabi geubeurangkat lom. Watée neubeurangkat nyan, rupanya Nabi karab trok bak Masjidil Aqsa, neukalon u likot. Watée neupaleng u likot lé Nabi, neukalon seugeurombolan nyang teungoh iba apui. Cukôp raya apui. Geutanyong lé Nabi bak Jibril, "Jibril, siapa itu?" Geujaweueb lé Jibril, "Muhammad, itu afrit." Peubuet jih, "Nyan neuk teuk gata, Muhammad." "Pakri, Jibril?" "Hana peue yo, Muhammad, akan lôn peurunoe saboh doa, Muhammad." Geupeurunoe teuh doa, "Rabbi inni a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzubika rabbi ayyahdurun." Óh lheueh geukheun doa nyan, blum, sabui afrit. Jeuet keu abée. Nyan kali. Neukheun lé Jibril, "Muhammad, nyan keuh afrit nyan nyang tukang peukaru umat gata. Leubeh-leubeh watée neuk seumayang. Nyang keujeuet watée neuk seumayang macam ni peukaru teuh. Tapét mata, taseumayang Allahu Akbar, tapét mata, teuingat teungkon-kon singoh di Bireuen, di teumpat preh. Man tuwoe ku SMS si pulan meunoe. Oh, man pulan. Tapét mata macam deuh. Taseumayang ramé-ramé, tableuet mata, Allahu Akbar. Enteuk taneuk sujud, ka takalon punggong gob. That raya punggong. Nyang binan punggong, iluu kolor leumboi padum itu. Lam seumayang, teubayang keu kolor gob. Allahu Akbar. Pas sujud, taeu tapak gaki gob, that ancu tapak. Nyan pasti awak tonon. Dan puas salah. Ladôm seumayang geutanyoe ngon seutôt-seutôt barang gadôh. Sidroe ureueng inong gadôh taloe takue geujak seutôt ban saboh nyan hana geuteumeung-teumeung. Uroe karab abéh meugreb, ikheun lé aneuk mak neujak seumayang. Oh, seumayang teuma taloe takue gadôh nyan jeulamé bak yah. Meunyoe gadôh nyan jeulamé nyan lom-lom geutaliek lé yah. Neujak seumayang keudéh mak, eunteuk lôn seumayang, lôn taseutôt dua-dua. Geubeudôh geujak seumayang, Allahu Akbar. Alèh ku bak bajèe kutang bak palang nyoe. Lam seumayang deuh. Ladôm geuseumayang geudong bak jeunela. Allahu Akbar. Mata keudéh u jalan. Ibeudôh honda bom, ipok aneuk miet saboh. Meukaru tu ulôn geukarat geuseumayang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Ngon teuleukom geuplueng bak jalan. Trok keudéh ureueng ka cerita-cerita, geututôp nyan, oh ka meunan cerita. Nyang beutôi, honda nyoe ka irém tang nyoe. Aneuk nyoe mata keudéh. Iplueng laju, alèh ikalon ngon ni. Rupanya reubah keunoe, i honda nyoe pih hana ituho balek lé. Reubah meugintan teuk, si agam nyoe cukôp brat irém. Watèe irém beuputa-puta, nyoe keunoe bak sagoe lueng. Inong jeulaih aku lam deungoe seumayang. Teungoh geuseumayang, jeulaih geukalon. Kiban cara geuseumayang. Nyang keujeuet seumayang geutanyoe, nyang paih geutanyoe jeuet keu wartawan. Habéh bina beurita tateupeue. Ka, nyang keujeuet nyoe keu Afrik nyoe Muhammad tukang peukaru umat gata watèe keuneuk seumayang. Maka, neubeudôh Nabi neutamong dalam Masjidil Aqsa. Lheueh neutamong Nabi, ubena para malaikat nyang na lam Masjidil Aqsa nyan neubeudôh mandum neuhormati Nabi geutanyoe. Neuseumayang dan diikuti oleh para malaikat. Lheueh neuseumayang, Nabi geuseudiakan ié lhèe boh glah lé Jibril. Ié putéh, ié arak, dan ié susu. Muhammad, karena gata cukup jauh perjalanan, silakan tajieb ié, Muhammad. Nabi tanpa memilih-milih, tapi apa yang dipilih itulah yang terpilih. Hom geuteugom susu lé Nabi, blah geujieb. Hana habéh geujieb, geukeubah seperempat lam glah, bom geupeuduek lom. Geukheun lé Jibril, "Fitrah, fitrah, fitrah, ya Muhammad. Suci, suci, ya Muhammad." Ada apa, Jibril? Anda sedang dites oleh Allah, tapi lulus dalam ujian. Geutanyong lé Nabi, "Peue ata, Jibril?" "Muhammad, nyoe ié putéh, meunyoe tajieb ié putéh nyoe, umat gata akan karam sebagaimana karam umat Nabi Nuh." Adak meuroh geujieb ié putéh Nabi, baroesa tsunami, baroesa meusaboh hai keubah. Teuma saboh teuk Jibril, nyang saboh teuk ié arak Muhammad. Meunyoe gata roh tajieb ié arak Muhammad, umat gata lam donya mandum teler. Dub hana geujieb Nabi geutanyoe ramé ka ureueng teler. Mungken nyoe peungaroh glah toto. Ié wak. Tapi Muhammad nyang tajieb lé gata susu. Susu nyan leumak-leumak mamèh. Nyang keujeuet umat gata leumak-leumak mamèh ureueng. Nyang keujeuet umat Muhammad nyang malém hana ubat, nyang bansat pih leumboi sa. Hana teu'ong peugah. Tapi Muhammad sayang. Pakon sayang Jibril? Gata hana abéh tajieb ié susu nyan takeubah bak punggong glah. Nyang keujeuet umat gata hana abéh tamong syeuruga. Geuteugom lom lé Nabi keuneuk jieb sigoe teuk, "Oho Muhammad, han jeuet lé." Umat nyoe keuteulah that-that Nabi. Nyang keujeuet umat Muhammad hana abéh tamong syeuruga. Le tinggai lam nuraka. Meunurot hi di malam nyoe cit ramé tinggai. Ka ramé tamong, ramé tinggai. Adak meuramé tamong cit alhamdulillah. Ka keuh? Nyang hinan meuri teulah dalam peurjalanan Nabi nyan meuhi teulah keuh. Geubeudôh Nabi geuteubiet u luwa. Watée geuteubiet u luwa masjid, geucok lé Jibril geupeuék ateueh sineuk aneuk batée. Geupeudong ateueh aneuk batée nyan. Jibril rot uneuen, Mikail rot wie. Burak ka geuikat idéh. Watée neudong ateueh aneuk batée nyan, brung meureuek reunyeun. Saboh reunyeun beunama Sulam Jannah, tangga syurga. Aneuk reunyeun nyan geupeugét dari meuh, intan, zamrud, mutiara nyang cukup indah geupeugét lé Allah. Keupeue tujoh aneuk reunyeun? Meulambangkan langét tujoh lapéh. Neugeulhö lé Nabi bak aneuk reunyeun nyang peurtama. Watée neugeulhö bak aneuk reunyeun peurtama, sab jibeuet cukup cepat, lagée taék lift keudéh, keudéh bak langét nyang keuphon. Seudangkan langét-langét malam nyan mandum geujaga keutat lé malaikat, supaya tidak ada syaitan iblis yang bisa tembus ke langit. Jagalah, sabab ureuëng rayeuk lewat. Geutanyoe neueu teuh neujak presiden, dua uroe teuh neujak presiden, teuntra ka peunoh lam gampông. Jaga mandum kupu supaya jangan ada teroris. Peuduek-peuduek bom teuk. Rupanya langét geujaga keutat. Geutok-tok pintoe lé malaikat Jibril karena langét geujaga lé malaikat. Geutok-tok pintoe. Watée geutok-tok pintoe nyan geubuka pintoe, brak, geubuka pintoe. Sab geubuka pintoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Buka pintoe. Nabi geuék sab, geuék ateueh bak langét nyang peurtama. Watée geugeulhö bak langét nyang keuphon, Jibril geukalon u yup. Watée neukalon u yup lé Jibril, geukalon aneuk batée bak geugeulhö lé Nabi jiék u ateueh. Geutanyong bak aneuk batée lé Jibril, "Aneuk batée, ho neujak?" Ijaweueb lé aneuk batée, "Isra Mi'raj." Hana muho Isra Mi'raj. Treun. Han. Treun. Han. Treun laju. Han. Treun. Ha. Kheun lé Jibril, "Kreueh keu lé ka?" Ijaweueb lé aneuk batée, "Adak meuleumiek sidin phan." Sebab kreueh keu aneuk batée. Ha, ho kamoe jak? Ijaweueb lé aneuk batée, "Kamoe seutôt Muhammad." Keupeue ka seutôt Muhammad? Jibril, malam nyoe lôn ka lheueh jigeulhö lé gaki nyang paleng mulia lam donya. Hana gaki laén nyang leubeh mulia daripada gaki Muhammad. Nyang keujeuet adak jeuet lôn beusapat ngon Muhammad. Tapi meunyoe roh kutreun jigeulhö lé gaki ureuëng laén, kutakot ulôn sapat ngon ureuëng nyan. Meunyoe sapat ngon ureuëng nyan, ka meuteuntée lam nuraka. Tapi meunyoe ngon Muhammad, ka meuteuntée lam syeuruga. Geutanyong lé malaikat Jibril, "Mai kah ya keu nuraka?" "Bék ya teuh." Hana ka eu ayat Allah lam Quran? "Fattaqun narallati waquduhan nasu wal hijarah." "Fattaqun narallati." Takut olehmu akan neraka. "Waquduhan nasu wal hijarah," nyang asoe nuraka nyan manusia ngon aneuk batée. Geucok aneuk batée lé Allah geupeulop lam nuraka, geupeudeb aneuk batée ngon teut manusia. Nyan keuh meunyoe lôn kugeulhö lé ureuëng laén, kutakot geuteut lôn ngon teut, geupeuhu lôn ngon teut jih. Lôn han jih. Geukheun lé Jibril, "Meunyoe han ka keuh, nyang pokok kah u ateueh jih." Itu lé aneuk batée, "Meunyoe u ateueh jih, u yup han kutem treun." Meunyoe hana ka keuh inan ju tinggai. Meutinggai teuk bak langét keuphon. Aneuk batée nyan tinggai bak langét keu, meunyoe na reuncana kalon, neukoh puri-puri neuék ju neueu bék kalon. Sehingga bak langét nyang keuphon nyan, Nabi neukalon sidroe ureuëng cukup raya. Di sampéng ureuëng raya nyan siblah rot uneuen na seukeulompok manusia, "Alladzina abyad wujuhuhum fa fi rahmatillah." Mereka yang mukanya putih bersih bersinar, mereka itu yang kena rahmat Allah. Sedangkan siblah rot wie ureuëng nyang raya nyan, ada sekelompok manusia, "Alladzina abyad wujuhuhum fa fi laknatillah." Mereka yang mukanya hitam pekat, mereka yang kena laknat Allah. Nabi geutanyong bak Jibril, "Jibril, soe raya that nyan?" Geujaweueb lé Jibril, "Itulah manusia produk pertama Allah yang tanpa ibu dan tanpa ayah, dialah Nabiullah Adam alaihissalam." Oh, nek lôn lagoe. Geujak nyang meurumpok ngon Nabiullah Adam. Geukheun lé Nabi Adam, "Oh, Muhammad cucoe lôn ka troh talangkah keunoe." Geutanyong lé Nabi Muhammad bak Nabi Adam, "Ya Nabiullah Adam, soe siblah rot uneuen muka putéh gleh tari-tari nyan? Seudangkan droe-droeneuh taneukalon keunan droe-droeneuh teuseunyum." Geujaweueb Nabi Adam, "Nyang putéh gleh muka nyoe beusinar-sinar, nyoe Muhammad aneuk cucoe lôn nyang keunong jiseumayang sabe muka. Nyang keujeuet muka awak nyang gleh-gleh. Awak seumbah-seumbah Allah Taala, nyoe awak taat kepada Allah. Man siblah rot wie nyan muka itam-itam that lagoe, nyan taneueu keunan droe-droeneuh krôn muka. Muhammad nyan jeuet that cerita bak kah, awaknyan meuseujid hana jitupat, meulasah hana jituho. Alèh nyan nyang itam muka nyang hi lagèe bui nyan awak pajoh korupsi Muhammad. Nyang hi asèe nyan awak pajoh breueh pitrang, padé-padé jakeuet jih. Beras raskin geuyue bagi keu ureueng gasien, awaknyan pih takan nyan jih. Ha, han jeuet that cerita Muhammad, ka ék ju beudé. Peudeh-peudeh hana paih mandum lagoe nyan. Geulakèe idin lé Nabi Muhammad, geuék bak langèt keudua. Bak langèt keudua meurumpok ngon Nabi Isa. Geutanyong lé Nabi, "Eh Jibril, siapa itu?" Geujaweueb Muhammad, "Itu Nabi Isa, anak Siti Maryam. Nyan pih manusia nyang lahé tanpa ayah." Nabi Isa, ayah geuh hana, tapi lahé. Siti Maryam selalu dalam beribadah kepada Allah, hana pre-pre geuibadat. Bak siuroe neupeugah lé Allah, "Jibril, tabeudôh Jibril tajak keudeh bak Siti Maryam, tajak jok aneuk saboh, bèk sidroe." Geupeurunoe lé Allah Taala meunoe cara. Geubeudôh Jibril geutamong lam kama Siti Maryam. Siti Maryam meu-ureueng han tao kalon. Geulalée geugeutôb-tôb droe geuibadat sabe. Watée geutamong Jibril geupeuhi droe geuh lagée sidroe aneuk muda ganteng. Ban geutulak pintoe lé Siti Maryam lam kama, geukalon teuk aneuk muda cukup ganteng, hantom geuh dub na lagak ureueng. Meugeukriet lé Siti Maryam cukôp raya, "Au! Au! Teubiet! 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 Teubiet!" Keunoe lam kama lôn, teubiet! Geukheun lé malaikat, "Oh, oh, oh, ilée, oh, ilée, lôn malaikat." "Ah, malaikat. Meugudong-gudong maté até gob." Peubuet keunoe. "Maryam, amanah Allah geuyue jok aneuk keu gata saboh." Geujaweueb Siti Maryam, "Mak, ék na aneuk teuh meulakoe teuh tan. Ilôn bèk ai mat lé ureueng agam meukalon ku han. Hantom meukalon ku." Ah, innallaha ala kulli syai'in qadir. Allah kuasa di atas segala-galanya. Geubeudôh malaikat Jibril geupruh. Geupruh ban saboh tuboh, geugusuk bak pruet. Mumé Siti Maryam lahé Nabi Isa. Neukalon Siti Maryam, teutamong aneuk muda ganteng, yub teubiet. Nyoe ureueng inong lawét nyoe, bai tulak pintoe, bai aneuk muda ganteng. Au! Keunoe! Keunoe! Ka keudeh keunoe wéh. Barô iputoe aneuk agam, "Ah, ka bansa. Meuiman golom ka bansa." Alèh nyan ka keujadian, peugah bak koran bak wartawan, "Waktu itu saya sudah coba meronta, namun apalah daya, saya kan seorang wanita tiada berdaya, waktu itu saya pasrah." Alah, hai piye. Nyang nampak tacok, tapeuduek bak aspal, tagiléng ngon moto giléng, tadée butô, tacroh keu keuripet sinan nyan. Kan tidak berdaya, meuseupul, ngeulai makan. Siti Maryam lahé aneuk geuh hana lakoe geubi lé Allah. Nyang keujeuet lawét nyoe ka ramé hai ureueng inong tiru-tiru lagée Siti Maryam. Teutanyong nyan aneuk droeneuh, "Nyan, ayah nyan?" "Hana ayah." "Ka meuninggai?" "Kon." "Ka meucre?" "Kon." "Ma kiban jih?" "Aja Siti Maryam jih." Nampak tamita aneuk Maryam sinoe taculok leumbong, ya, asli aneuk Maryam. Bukan. Geubeudôh Nabi geulakée idin, geuék bak langét keulhèe. Di langit yang ketiga itu Nabi juga melihat seorang yang cukup cantik. Sa, Nabi Yusuf. Rupa di Nabi Yusuf, cahya rupa neudeueng sang buleuen purnama. Sibarangkasoe nyang pandang teusini bak badan keubiet han dirasa. Cukup ganteng Nabi Yusuf. Na ureueng tanyong ngon Nabi Muhammad soe lagak Teungku? Oh, lagak that Nabi Muhammad lah. Sebab watée geupeugah cantik lé Allah Taala, cantik kan 100%. Peue nyang geupeugah lé Allah mandum 100%. Anzala fil ard juz'an wahidan. Geupeutrön u donya saboh juzuk. Tis'un wa tis'ina min indillah. 99 tinggai bak Allah. Trok bak cantik geupeugah lagée nyan lé Allah. Geupeugah cantik 100%. Geucok cantik nyan geuplah dua lé Allah. Geucok 50% geupeuduek bak Nabi Muhammad. Berarti siteungoh ju Nabi Muhammad sidroe geucantik. Leubeh 50%. 50% nyan geucok geuplah lé Allah Taala dua. Geucok 25% geujok keu Nabi Yusuf. Berarti 25% lah leubeh tinggi Nabi Muhammad cantik daripada Nabi Yusuf. Alèh nyan nyang 25% leubeh that bak Nabi Yusuf, geupancu-ancu cantik nyan geupreuek lé Allah Taala keunong keu manusia. Meutateugon-teugon di donya beu-beu sapo? Icok lé Yusniar beu. Icok lé Nike Ardila beu. Icok lé Itje Trisnawati beu. Iteugon lé Inul beu. Irungkop lé ceulapée beu. Ijimang lé meuruwa beu. Beu, beu sapo. Alèh nyan cantik nyan hana sempurna. Hana sempurna. Ladôm keunong cantik watèe geuprek nyan keunong bak mata. Enteuk taeu mata cukup sayu berkaca-kaca, enteuk taeu mata galak, enteuk taeu abah, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Enteuk ikheun punyueng, trok keunoe punyueng abah. Meunyan-nyan, enteuk taeu babah tari, enteuk taeu bibi peulom keunong gincu, enteuk taeu babah la ilaha illallah, na meumohon teuingat, enteuk taeu mata sinoe beu sampai dua baterai. Meunyan-nyan paih muka, muka cukup lagak, enteuk takalon wajah cukup indah, enteuk taeu badan, innalillah. Ikop laén langsing, ijih langsung pun tagoe timang. Enteuk tadong likot jih rayu geutik dan eu han tuboh geu. Meunan-meunan lah meurupah-rupah muka. Sehingga kecantikan Yusuf membuat tergila-gila Siti Zulaikha. Dubna pungo Siti Zulaikha cukup brat pungo, sampai teuh tuha geuh mantong galak geuh keu Nabi Yusuf. Ka tuha geuh, sampai ka tuha mantong galak geuh keu Nabi Yusuf. Sampai droe meukawen ngon Nabi Yusuf. Meunyoe tapike keubiet-keubiet Nabi Yusuf singoh ureueng tuha meukawen. Sabab pakon? Nabi Yusuf nyang peulara kan Siti Zulaikha. Pernah geupeulara lé Zulaikha, nyan mulai manyak geupeulara. Sehingga geukalon lé Siti Zulaikha, maken uroe Yusuf maken cantik, maken uroe maken cantik, rayeuk laju-laju, tari laju-laju, rayeuk laju-laju, tari laju-laju. Beda ngon geutanyoe. Geutanyoe watèe ubeuet lahé 4 kilo seungoh. Alèh nyan watèe ijak sikula TK meutamah lagak, ijak SD meutamah lagak, ijak SMA, innalillah, cit ka hi tronton. Meunyan nyan ubeuet hana takalon, teuh ka lagak. Meunyan nyan teuh ubeuet tari, teuh ka hana lagak. Tapi Nabi Yusuf kan maken uroe maken lagak. Sehingga teugila-gila meupungo teuh Siti Zulaikha, gobnyan tukang peulara han pungo. Gobnyan cukôp tuha ka. Dubna tuha Siti Zulaikha. Sehingga bak cinta geuh keu Yusuf, han ék geupike uroe malam teuingat geuh keu Yusuf, ôk nyang na bak ulèe luroh. Luroh ôk, ôk nyang cukup indah, ôk geuh itam panyang leubat. Abéh luroh ôk botak Siti Zulaikha. Geuklik tiep malam uroe malam teuingat geuh keu Yusuf. Pakon, pakon Yusuf hana teurimong cinta lôn. Bak geuklik-klik abéh ie mata, teubiet darah lam mata. Watèe teubiet darah, tho darah, buta mata. Sampai ka tuha ka bungkôk geuh. Gobnyan bungkôk, mata buta, ulèe botak, han ngeuri nyoe. Ngeuri lah. Ngeuri teuh. Tapi mantong cinta geuh kepada Yusuf. Yusuf telah menjadi seorang pemuda yang cukup tampan dan ganteng, disenangi oleh semua gadis-gadis. Jangankan aneuk gadih, ureueng tuha galak keu Nabi Yusuf. Bak saboh uroe Nabi Yusuf ka jeuet keu raja, geujak lam gampông, geujak rawon rata gampông. Zulaikha bak simalam geutamong Islam malam Jumat. Geumeudoa bak Allah, "Ya Allah, permintaanku dalam Islam, ya Allah, neubi ya Allah, cintaku diterima oleh Yusuf. Beuitueng cinta lôn lé Yusuf, sudah lama aku bertepuk sebelah tangan, ya Allah. Cintaku tak pernah terbalas olehnya, ya Allah. Capek sudah, ya Allah. Entah berapa biji habis HP-ku, SMS-ku tak pernah dibalas oleh Yusuf." Rupanya ka hék, "Ya Allah, itu satu permintaanku, lôn beuitueng lé Yusuf. Yang kedua, ya Allah, kembalikanlah, ya Allah, neupuwoe lôn beulagée sot ku lom, beutari ku lagée yoh muda ku, ya Allah." Gobnyan ka tuha. Geulakée beumuda lom. "Laita syababa ya'udu yauman." Mengharap muda kembali yang muda pada suatu hari itu kan tidak mungkin. Tidak mungkin masa yang sudah lewat akan kembali kepada masa lagée thot lom. Rupanya bak saboh uroe geuteubiet. Nabi Yusuf geujak bak rauh, Zulaikha geuteubiet, tungkat bak jaroe, gobnyan bungkôk, ulée botak, mata buta. Geuteubiet keuluduk, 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 keuluduk. Lewat Nabi Yusuf, geukalon han deuh lé, geudeungoe su sagai geutanda kareuna ureuëng geupeulara. Watée lewat Nabi Yusuf geukheun lé Siti Zulaikha, "Sombong." Watée na ureuëng kheun sombong ka lewat hari keudeh. Geukheun lé Nabi Yusuf dak bahasa nyoe bak supir, "Supir, atré, na ureuëng kheun sombong lam lorong." Iatré lé supir, sab iatré. Sehingga geukheun lé Nabi Yusuf, "Siapa? Man anti? Siapa anda?" Geujaweueb lé Zulaikha, "Tak kenal lah." Hana katuri lé, ureuëng peulara keuh hana katuri lé. "Anti Zulaikha? Engkau Zulaikha?" "Naam, benar Yusuf, akulah Zulaikha." "Oh, ada apa Zulaikha? Hari ini apa permintaanmu Zulaikha? Karena kau telah menjaga diriku, telah mendidik kakak peulara lôn, jinoe peue ata uroe nyoe kalakée Zulaikha?" Adak basa geutanyoe, a Kijang Innova, Avanza, Escudo, silakan peugah laju, tinggai jak cok bak kafela. Dijaweueb lé Zulaikha, "Yusuf, apapun yang kau tawarkan tak pernah menggiurkan hatiku. Semua tak pernah kubayangkan. Ya, aku tidak mau, Yusuf. Hana peureulée lôn. Ubé nyang gata peugah, andai kata hari ini, Yusuf, kau ingin memberikan dunia kepadaku, tidak kuperlukan. Hanya satu yang kuinginkan, Yusuf." "Apa, Zulaikha?" "Cintaku kau balas, Yusuf. Ka hék kupéh, sampai 11 jaroe hana masuk. Jabatlah tanganku, terimalah cintaku, jadikan aku sebagai permaisurimu." Ban geudeungoe lagée nyan, geukeureuléng Nabi Yusuf. Supir, igeulimong gata. Ureuëng tuha, mata buta, ulée botak. Tapeugah keu dara barô. Kon jih meuninggai, tanyoe habéh umu. Beurangkat supir. Ibeurangkat supir, trok sikara, geuseutôb lé Jibril. "Yusuf, balik." "Ada apa, Jibril?" "Terima cinta Zulaikha." "Jibril, bék ngon nyan, hanjeuet, hanjeuet ngon nyan cit. Meunyoe ngon nyan ka meuramah teuh. Meuramah teuh lé Jibril. Biet-biet meuramah. Bungkôk lagée kiwi. Ulée botak, peureuseh geutanyoe nyan jrat. Mata buta lom, Allah, puhi Jibril." "Yusuf! Amanah Allah, balik." Supir, atret. Bèk kejam that geude. Ka meuramah. Hai. Min haitsu la yahtasib. Rupanya teupeugah lé Allah, doa Zulaikha malam Jumat terkabulkan. Sab geuatret Nabi Yusuf, meunan geuatret Nabi Yusuf, umur Zulaikha pun meuatret bak thon. Umu nyang cukôp tuha meuatret bak 17 thon. Ôk jitimoh leubat, mata berkaca-kaca, kulét putéh kuneng, cukôp tari meugeutam barang. Nyan, teupeugah lé Allah, na hayeue buet Allah. Bak thon meugisa, muwoe lagée thon meukawen ngon Nabi Yusuf. Nyan, kita pikir cara lahé kah? Mungkin geumeukawen ngon ureuëng nyang tuha. Tapi nyan ban teupeugah lé Allah. Itu di langit yang ketiga, meurumpok ngon Nabi Yusuf. Geubeudôh Nabi geulakée idin geuék bak langét keupeuet, meurumpok Nabi Idris. Geuék ju bak langét keulimong, Nabi Idris ureuëng nyang pertama mendapatkan ilmu menjahit, ilmu matematik, Nabi Idris. Geubeudôh geuék bak langét nyang keulimong, meurumpok Nabi Musa. Nabi Musa orang yang menenggelamkan Fir'aun laknatillah di Lautan Merah. Geubeudôh geuék ju bak langét keunam, meurumpok ajmain dum para nabi-nabi nyang ka na hinan. Geubeudôh geuék bak langét nyang keutujoh, di sana di langit yang ketujuh, meurumpok ngon Nabi Allah Ibrahim. Juga hinan teuduek sidroe makhluk Allah nyang cukup raya. Ubé raya makhluk Allah nyan. Geukalon lé Nabi Muhammad ateueh makhluk nyan, watée geuh teuduek ateueh kurusi, ban geuh leumoh Nabi, sang-sang ubé na bulée nyang reubah mandum, urat-urat terasa putus, tuleueng-tuleueng sang-sang meukan-kan putôh. Nabi leumoh, geutanyong bak Jibril, "Jibril, soe nyan?" Geujaweueb lé Jibril, "Muhammad, dialah yang merampok anak-anak dari tangan ibunya." Jih keuh tukang rampok lakoe bak peurumoh gob. Jih keuh tukang cok peurumoh gob bak lakoe gob. Jih keuh nyang peupisah saudara ngon saudara. Dialah yang merampas kenikmatan dunia pada pemiliknya. Dia adalah malaikat maut. Oh, patôt geuleumoh takalon jih. Nabi Muhammad geu-eu malaikat maut leumoh. Meunyoe tanyoe ta-eu malaikat maut, maté. Geubeudôh Nabi geujak bak malaikat maut, jak meurumpok, geubi saleuem, "Assalamualaika ya malaikat maut." Malaikat maut hana geutôt, meugeupeurumeun tan, meugeuseunyum han. Geu-eu lé Jibril, geubeudôh Jibril geujak geucukéh malaikat maut. Ngon. Ngon. Hai malaikat Jibril kheun, tanyoe padahai jeuet kheun maté. Dari nyawöng-nyawöng. Ngon. Ada apa, Jibril? Pakon hana geutôt saleuem? Adak basa geutanyoe geujaweueb lé malaikat maut, "Emangnya dia siapa? Peue nyang ka iman that jih? Peue nyang ka hebat that jih? Hana peureulée sôk-sôk saleuem." Ah, nyan keuh jih Muhammad. Yang Allah janjikan, "Laulaka ya Muhammad, lama khalaqtu aflaka." Dan bukan karena jih, Jangankan bintang, buleuen, mata uroe, syeuruga, nuraka, Meukah dan, nak peugah di mana? Apa itu? Oh, nyan Muhammad. Waalaikumsalam ya Muhammad. Heh, geuseunyum malaikat maut. Geuseunyum sagai keu Muhammad. Seumu jeuet geuh nyang keu nyan teuka geuseunyum. Geutanyoe hana peue that, bukém, nungku cit bukém teuka habéh. Ka keuh? Dudoe sampéng nyan na sibak bak kayèe, Sidratul Muntaha. Nyang bak kayèe nyan pih leubeh raya daripada donya nyoe. Hinan juga na saboh masjid, yaitu Masjid Baitul Ma'mur. Andai kata na sidroe ureueng geudong bak masjid nyan, geucok aneuk batèe sineuk, geutiek, sab geutiek. Andai kata geubuka di langèt di Tuhan, sunggoh rhot aneuk batèe nyan timang ateueh Ka'bah Baitullah. Rupanya Nabi teungoh neukalon-kalon nyan sempat neukalon saboh manok putéh. Bulèe manok nyan cukup indah, cukup lagak. Nabi hawa geusabe-sabe neukalon manok nyan, neukalon nyan. Aneuk mata manok nyan geupeugöt lé Allah daripada meuh nyang mirah. Gaki jih intan, cukup tari geupeugöt lé Allah. Dan poh-poh sepertiga malam, teuka teungoh-teungoh malam, imusu manok nyan. Meunoe cara imusu. Ya ayyuhal ghafilun, uzkurullah. Ya ayyuhal ghafilun, wahai orang-orang yang lalai, ingat olehmu akan Allah. Ikheun lé manok nyan. Rupanya watèe imusu manok nyan, isambot lé manok lam donya. Kontak ngon manok lam donya. Itu'on manok donya. Pat ikheun, "Ka suboh." Nyan arti jih, manok nyan ka ipeuingat geutanyoe cit, geutanyoe teungoh-teungoh beudôh seumayang suboh. Maladôm meunoe, lawét nyoe hana meusu lé ka teungku, hana ikeu'uek lé ka manok, ka beuh. Ieu donya pih ka beuh tabeudôh. Meunyoe nyan tabeudôh kon jak seumayang, jak tu'é lam bak u tadi. Ka le manok. Ipeugah cit meunyoe sigaga. Yue bak u. Ata na teurumoh manok lawét nyoe pih ka jujur. Maklum kalon-kalon lawét nyoe meunoe hana that lé musu manok. Uroe jih kan asai musu manok rumoh nyoe, rumoh nyan ka musu, musu. Rata musu. Manok nyoe hana musu lé deungon teungku, manok ka meutuka. Ka lawét nyoe ka peulara manok Australia tu. Ka manok Australia pane jih kong. Enteuk beungoh jih, "I love you and thank you, now welcome you now." Hai bahasa droe, hai bahasa Inggris. Manok Australia. Dan tapuwoe manok-manok Arab, dan ni ka ibeut-beut, dan manok suboh. Buka. Hana deungoe lé, ya. Geubeudôh Nabi geupeuék, geupeuék rak bak kayèe, geuba rak cabeueng. Rupanya geusunyueng jaroe malaikat, malaikat mukarrabun, malaikat nyang leubeh raya. Geucok Nabi Muhammad. Watèe geucok Nabi Muhammad, geupeuék, sab, geupeuék. Watèe geupeuék nyan Nabi geukalon u yup, geukalon Jibril ka tinggai. Geutanyong bak Jibril, "Jibril, kenapa anda tidak ikut, Jibril?" Geujaweueb lé Jibril, "Muhammad, nyang keunan tugaih malaikat laén. Kamoe 'oh noe sagai Muhammad, lôn hinoe sagai lôn preh." Geucok geupeuék laju. Hijab demi hijab, dinding penghalang demi dinding penghalang. Geupeuék meulapéh-lapéh, meulapéh-lapéh. Hana meuho lé, kon lé bak langèt. Rupanya meureumpoklah dengan Allah Subhanahu wa Taala. Watèe meureumpok ngon Allah, Nabi neubri saleuem. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Segala penghormatan, segala kebaikan, segala rahmat macam-macam, ya Allah, lillah, muwoe keu Droeneuh, ya Allah. Geujaweueb lé Allah Taala, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullah." Sejahtera di ateueh gata, hai Nabi, dan rahmat Lôn ateueh gata. Geujaweueb lé Nabi Muhammad, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi shalihin." Sejahtera di ateueh kamoe, ya Allah, dan di ateueh hamba Droeneuh nyang saleh, ya Allah. Geukheun Nabi, "Asyhadu an la ilaha illallah." Lôn ék saksi, ya Allah, hana Tuhan nyang lôn seumbah melainkan Droeneuh, ya Allah. Geujaweueb lé Allah Taala, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Lôn ék saksi Muhammad gata utusan Lôn. Geudeungoe lé para malaikat. Geubeudôh malaikat mandum, malaikat mukarrabun. Seuraya para malaikat neukheun, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Oh Tuhan, neublé rahmat seujahteura keupada Muhammad, wa ala ali Muhammad, keupada keuluwarga Muhammad, kama shallaita ala Ibrahim, lagée ka neublé rahmat seujahteura keupada Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, dan keupada keuluwarganya, fil alamina innaka Hamidum Majid. Dalam alam nyoe, ya Allah, Engkau yang terpuji dan Engkau yang maha mulia. Sehingga nyoe mandum geurangkul jeuet lah keu rukon seumayang nyang taseumayang lé nyoe siuroe simalam 17, nyan nyoe ilham 17 watée. Nyang kon teungeut lam jaga 17 watée seumayang. Limong watée karab hana ureuëng ka 17 droe. 17 rakaat limong, bék 17 watée hana lé gob. Gob limong watée pih na nyang ka lakée kureueng lé nyoe. Ka. Geutanyong lé Allah bak Nabi. Muhammad, na lôn ya Allah. Seulaén meurumpok ngon lôn, peue ata nyang leubeh seunang gata, Muhammad? Geujaweueb lé Nabi, "Ya Allah, tidak ada satu pun yang lebih senang, ya Allah. Hana nyang leubeh seunang lôn seulaén meurumpok ngon Droeneuh, ya Allah." Muhammad, saat ini, detik ini, waktu meminta, minta Muhammad apa yang ingin kamu minta. Lakée Muhammad. Andai kata bak watée nyan Nabi Muhammad roh geukheun bak Allah, "Ya Allah, donya nyoe neupulang keu lôn, sunggoh donya-donya geujok lé Allah," begitu cintanya Allah kepada Muhammad. Tapi Nabi Muhammad hanya sipeue geulakée, "Ya Allah, satu saja permintaanku Muhammad, bék sipeue-peue nyang peureulée lakée aju." "Ya Allah, sipeue mantong, ya Allah." "Peue ata Muhammad?" "Meunyoe lôn dubnoe toe ngon Droeneuh, ya Allah, neubi, ya Allah, Tuhanku, umat lôn pih beulagée nyoe toe ngon Droeneuh." "Oh, meunyoe meunan Muhammad, supaya umat gata leubeh toe ngon lôn, sabe-sabe jih peugah haba ngon lôn, dapat berkomunikasi dengan saya, lôn peuwajéb seumayang siuroe simalam 50 watée." Ka keuh watée 50 watée Nabi geutueng laju, hana peugah sapeue, hana dawa-dawa. Keu lagée tanyoe, tanyoe sakabrat lakée kureueng, tenit lakée damah. Nabi hana peugah sapeue, ka keuh jih nyan. Geucok jih malaikat mukarrabun geupeutreun, geuphor bak Jibril, geucok Jibril geupeutreun, dari langét keutujoh geupeutreun keu langét keunam, langét keunam, langét keulimong, meurumpok lom Nabi Musa. Geutanyong Nabi Musa, "Muhammad, ka lheueh meurumpok ngon Allah?" "Ka," ji Musa. "Watée na keunang-keunangan oleh-oleh bak Allah?" "Seumayang." "Padum?" "Siuroe simalam 50 watée." Geujaweueb lé Nabi Musa, "Mubuet, Muhammad." Nyang 50 watée Muhammad beukapatéh lôn rukok hai limong pieng. Meukaran umat lôn raya panyang ureuëng hai peubuet 50 watée. Umat Nabi Musa retak mic Tyson. Tyson bina raya ureuëng nyan. Lawan Holyfield. Meusti Tyson taneuk peulawan awak Indonesia lawan Tyson. Tina peutinju Indonesia lakée lawan Tyson tiga ikeu Tyson ka jeuet, barangkajan jeuet. Tetapi ateueh ring ilakée kursi saboh Tyson iduek ateueh kursi ipeugah Tyson, "Aku bi pré siblah boh reunde." Keuneuk éh siat, napa deungoe kupeugah. Juri-juri Indonesia. Ipoh ju lewat Indonesia ka siblah boh reunde, itanyong Tyson ka seb ka. Inoe giliran lôn. Ah, mumat bak juri. Itu haju tiga itu juri-juri ureuëng-ureuëng main luwa. Wari beng kuar biti kita bak jing tu. Meubapo ureuëng Indonesia luwa dum no tenaga. Contoh lôn peugah. Main bola biasa barosa Piala Euro. Piala Euro nyan meusti na awak Indonesia, ka cukup carông awak Indonesia lakée keu main ngon Piala Dunia tiga. Lé isok bajée awak Indonesia, dumpu ka siap i grup-grup, trok keudeh pat main di Belanda. Ipeugah lé awak Belanda, "Awak kah inoe tukang cok-cok bola awun tang beuh." Hai pakai, jangankan keu pemain asli, keu pemain cadangan hai pakai. Meusti takarat sit talakée main, salah-salah ipulop lé awak Belanda, kon bola ipulop lam gon, ureuëng sapat keudeh lam gon. Ieu lé keudeh, "Oh, ka ureuëng lom ilong kah." Ureuëng Indonesia sadub beu bola awak nyan ri, beu-beu ong. Neu-eu teuh bak tanyoe aneuk miet, ha, retak-retak nyan. Aneuk miet. Aneuk uroe teuk tajak ukeue, ka na aneuk miet laén jidua boh saboh. Nyan jan taijak sigoe-goe keunan kalian, ijak ureuëng inong sigoe-goe, meunurot teuntèe bak ureuëng inong. Ah, nyoe soe sinyak? Geujaweueb, "Kon, ku Abu Sinyak lôn." Oh. Man keulebihan na tanyoe ureuëng Indonesia, ureuëng-ureuëng Islam, tanyoe ureuëng Indonesia, dan na keulebihan. Rat na keulebihan tanyoe umat Muhammad, meunoe tanyoe. Tajak tunggée utang lé ureuëng rumoh. Teujak ureuëng nyang tunggée utang di lakoe hana geutuho teujoh lé nyan, geuplueng geugrob lam ayôn, culok dok jula bah. Jak peurumoh geuyo-yo ju. Jak ureuëng tunggée utang. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Na geuwoe Abu Sinyak ka?" "Hana geuwoe, ka 3 minggu hana geuwoe." Ijingeuk lé ureuëng tunggée utang, "Nyan soe?" "Aneuk miet." "Raya that misée ka?" "Adak raya pih misée, aneuk miet ajaib saboh." Nyan nyan lam leumong peurumoh geujok bidi ju saboh. Dahé ka lakoe dalam. Bukan lé. Ka nyan aneuk peugah. Muhammad, beutapatéh lôn Muhammad. Umat gata ubit-ubit, beudôh Muhammad ilakée idin bak Allah. Geubeudôh, jak lakée kureueng Muhammad. Geubeudôh Nabi Muhammad geupike nyoe cit lagée Musa peugah. Geubeudôh geuék lom Nabi Muhammad keudeh jak meurumpok ngon Allah. "Ya Allah, sekilas info dari Musa, ipeugah ngon 50, meukarat ya Allah, peue hana diskon lé." Am nyang meunan Muhammad teupeukureueng limong, ka kureueng limong. Beudôh Nabi Muhammad geutreun. Meurumpok lom Nabi Musa. "Muhammad, kiban ka?" "Alhamdulillah Musa, ka na kureueng." "Dum na kureueng?" "Limong Musa." "Tinggai?" "Tinggai 25." "Mubuet Muhammad." Brat that mantong. Ék lom Muhammad. Geubeudôh Nabi geuék lom. Kureueng lé limong, geutreun lé lom, meurumpok lé lom Nabi Musa. Amana Nabi Musa geuyue gisa lé lom. Sikureueng goe. Nabi geuék-ék treun. Gadôh abéh 45, tinggai limong. Geutreun lom Nabi sigoe teuk, geutanyong lé Nabi Musa, "Kiban ka Muhammad?" "Alhamdulillah Musa, ka brat that kureueng." "Dum na ka kureueng?" "45." "Tinggai?" "Tinggai limong." "Muhammad, ék lom sigoe teuk." Hana jeuet lé Musa. Ngon manusia sikureueng goe, ngon lhée goe malée teupeulom ngon Allah Taala ka sikureueng goe, han kujeuet lé. Ék lom Muhammad sigoe teuk, han lé. Taék lom Muhammad, han lé. Nabi Musa 10 goe geuyue ék. Nyang keujeuet cerita-cerita meunan na ureuëng nyang geupéh-péh pha. Alah, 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 sakét that. Pakon ék sigoe teuk. Adak meugeue sigoe teuk 10 goe, paih meusigoe na payah seumayang. Trok bak keunan tinggai. Ladôm nyang peugah ilong nyoe rak nan teutuju rak Nabi Musa. Memang Nabi Muhammad kureueng paih nyang rak lagi nyan. Kan Nabi Muhammad kureueng paih bak nyan. Padahai cit gobnyan hana gét paih. Hadirin yang berbahagia, tetap walaupun Allah Taala nyan ban janji Allah, walaupun 5 watée, tapi pahala tetap 50 hana neupeukureueng. Nabi Muhammad neulakée idin bak malaikat untuk geujak kalon syurga tian. Neubeudôh neucok lé Jibril, neupeulop lam syurga, neukalon teuk nikmat syurga yang luar biasa, yang hana pernah terbayang dalam pandangan manusia, tidak pernah terdetik dalam jantung manusia, luar biasa. Sehingga lheueh neukalon nikmat syurga mandum, Nabi neulakée idin, neuteuntok tamong lam nuraka. Geupeutamong lam nuraka. Geukheun bak malaikat tukang jaga pintoe nuraka, "Malaikat jaga pintoe nuraka, tulông buka pintoe siat, na ureuëng keuneuk tamong Muhammad." "Uma, hana peue, hana peue, Muhammad ka lheueh talakée idin bak Allah." "Oh, ka jeuet, sampai lôn tamong lôn-lôn nyoe keu peungawal." "Hana masalah." Geubeudôh Nabi geutreun, watée teubuka pintoe nuraka, ban kalon Nabi bak pintoe nuraka, apui ya trét, ya trét apui nuraka u likot. Nyan keulebihan tamong Nabi Muhammad, ya trép likot. Meunyoe geutanyoe beuna daha pintoe, meuteubiet luwa. Waalaikumsalam. Galom takheun assalamualaikum, waalaikumsalam. Tapi Nabi Muhammad, ya trép apui likot. Geubeudôh Nabi geugilha. Nuraka meutingkat-tingkat, u miyueb nunggu, u yueb keudeh. Sabab trok nuraka tujoh, syurga lapan. Tingkat trok u yueb keudeh. Nyan yueb that-that nan tusoe geuatôi Tuhan. "Summa radadnahu asfala safilin." Kemudian kami kembalikan mereka kepada tempat yang paling bawah. Miyueb that-that ideh. Nyan miyueb that lam nuraka bak lapéh nyang phon that-that ideh, nyan awak rayeuk lah dalam. Bangun. Ai Fir'aun. Ada nyan Namrud, Fir'aun raja zalim, Namrud awak jimat Tuhan. Karun, ureuëng nyang sombong deungon harta. Alheuh nyan Abu Lahab, nyang ureuëng benci keu agama, pendusta agama. Abu Jahal, ureuëng-ureuëng penghina agama. Nyang awaknyan geususon iyup. Suson. Alheuh sampéng awaknyan nyang seide ngon awaknyan, seprofesi. Meusi, Fir'aun. Nyoe Fir'aun ureuëng penguasa zalim, zalim kepada rakyat, tukang perah rakyat. Nyan penguasa-penguasa zalim lam donya geupeuéh sampéng Fir'aun. Ah, geupeugah bak Fir'aun, "Nyoe adék ipar keuh. Ah, nyoe ya Aceh tinggai. Saban profesi ngon kah." tukang korupsi jih. Nyang geupeugah bak raja geutanyoe, nyoe Bang Un. Wawa beuh, wawa beuh, pakai-pakai. Itu yang pertama. Alèh nyan Namrud. Namrud awak timbak Tuhan. Keu Tuhan benci. Nyan ureueng nyang benci keu Tuhan, ureueng nyang melanggar dengan hukum Allah. Geupeuéh sampéng Namrud. Nyoe Bang Namrud. Meunyoe nyoe Namrud kah tujoh rut. Peuéh sampéng. Alèh nyan Salom. Karun. Karun awak teukabô ngon harta. Ureueng-ureueng kaya nyang sombong. Uroe nyoe mentang-mentang dia punya perusahaan, dia punya mobil mewah, jih kaya, aneuk ikai kirém u luwa nanggroe, sombong ngon ureueng gasien. Nyan sampéng Karun geubri. Geupeugah, "Nyoe Bang Karun." Apa? "Nyoe Bang Karun." Mana-mana lah. Alèh nyan awak benci keu agama lam donya, musoh pesantren, musoh ulama-ulama, musoh teungku-teungku. Itu termasuk kawan dekat Abu Lahab. Pih Abu Lahab, nyoe Bang Lahab. Mas John Lahab. Nyoe ka saban jih profesi. Gob seumayang di peudeh beuet meuh suboh ka peugah ka mengganggu. Mengganggu ureueng éh, moto bak jalan mah hana. Ka peugah mengganggu, nam kadang bak jalan ka seutôt moto dum gob teungoh éh. Hana, tapi asai ipeututup bak meulasah ka peugah mengganggu orang tidur, yue peulon tip-tip. Nyoe saboh profesi. Nyoe Abu keu Abu Lahab ka. Ha, wa, wa, ka eu, hi, hi, keu saban dua. Subhanallah. Di watèe nyan baru gatu, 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 kafé-kafé laén, sehingga macam-macam model gatu. Nyan tu, watèe geukalon di Nabi lam nuraka nyan macam bentuk. Na ureueng inong nyang geugantung bak ôk lé Allah, teungoh geusiksa, geuazab luar biasa. Geutanyong lé Nabi Jibril, "Kenapa di situ harus digantungkan?" "Muhammad, itulah yang membuka auratnya, yang peuleumah-peuleumah ôk." Ureueng inong teungoh geuseumayang, ôk deuh sineuk keunoe ukeue, kan bateue seumayang. Bateue kan aurat. Peue lom nyang ka geupeuleumah rebonding dan sebagainya. Atau ureueng inong, "Teungku, na pertanyaan bacut." "Kiban?" "Meusitakoh ôk jeuet, Teungku?" "Kok hana salah. Meunyoe salah bacut, peuleumah. Meusti ureueng na ôk trok gaki geupeuleumah, saban cit. Ôk paneuk geupeuleumah, saban cit. Mangkoh jeuet, Teungku?" "Jeuet." "Meunyoe lé takoh hana tapeuleumah?" "Ah, nyang keubak peuleumah nyan jeuet. Meunyoe jeuet takoh hana tapeuleumah, saban tapeuleumah. Bunoe Teungku peugah han jeuet. Tapeuleumah bak lakoe teuh." Takoh jih bupaneuk, keudeh takoh. Ah, takoh bupaneuk, tasôk bajèe paneuk, ilôn bupaneuk, teumalam, tôb kama, tadong ikeue lakoe tumpang keuieng. "Bang, ci neueu lôn soe hi, Bang?" Berarti lé lakoe, buah lakoe, teuh ku eu bak bokir bacut, gata hi Ronaldo. Buka. Ah, buka lé. Nabi neutreun lom. Neutreun lom neukalon ureueng inong nyang teusét lidah, lidah panyang that-that, ka mupalét u likot, mupalét meuputa bak takue. Aki nyang meulipat, meuranté lom. Subhanallah, azabnya sangat pedih, sangat berat. Geutanyong lé Nabi Jibril, "Itu kenapa Jibril lidahnya sampai keluar menjulur, sampai terikat terpalit-palit ke lehernya?" "Muhammad, itu wanita yang selalu meminta ditalakkan pada suaminya." Ureueng inong lakèe-lakèe taleuek bak lakoe, hana pupuk ka lakèe taleuek. "Neutaleuek keudeh lom, ngat aneuk neutaleuek keudeh." Tapi nyan ya, Pak. Nyan keuh ureueng inong nyan, subhanallah, luar biasa. Nabi neukalon lom na ureueng inong, lakèe meu'ah mi, geugantung bak payudara. Inan juga geugantung. "Eh, Jibril, kenapa di situ digantungkan?" "Muhammad, nyan ureueng inong nyang han item bidik aneuk. Padahal susunya ada, ié susu na, tapi han ibi." Teuka tatanyong pakon hana neubidik, "Alah, Teungku, takot hana montok lé." Subhanallah. Nek tanyoe 17, tanyoe 18 ngon lakoe geubidik. Hana. Agé biasa. Bukai laén. Hana deungoe lé. Le lom azeueb-azeueb nyang laén nyang mungken hana sempat cerita, insya Allah bak laén teuma tapeugah kiban kisah lam nuraka nyang cukup brat lom. Le lom teuma geutanyong di ureueng inong, "Teungku, bèk ôt lôn tanyong, Teungku. Padahai ureueng agam hana lam nuraka?" Dum. Ureueng agam pih hana kureueng barang. Ureueng agam nyang tan nyang leumeh ramé lam nuraka. Nyoe ingat, ureueng agam nyang paleng ramé lam nuraka, ureueng agam dayus. Teuh ureueng agam dayus, ureueng agam yang membiarkan keluarganya dalam berbuat maksiat kepada Allah. Peurumoh hana seumayang, hantom peureunah geupeugah peurumoh, hantom peureunah geuyue seumayang peurumoh, peurumoh hantom ijak bak peungajian, hantom geuyue. Aneuk jisôk siluweue keutat, pat peurumoh ka jisôk siluweue keutat, pakaian teubuka aurat, hantom peureunah geucegah. Nyoe dum, neukalon di inoe, di Aceh rab umum lagée nyan. Lakée meuáh kadang haji ka lheueh tajak trok meulhée geuh, aneuk teuh lagée nyan. Aneuk Teungku Haji, malée ya Teungku Haji laén gara-gara aneuk nyan. Antara nyang Teungku Haji na lam nuraka Teungku hana kureueng barang. Lakée meuáh. Sabab nyoe tapeugah asai ka haji galom teuntée asai ka tamajak haji nyan tamong syeuruga galom. Mandum jak haji. Bintang-bintang filem mandum jak haji neukalon. Tapi iwoe haji nyang buet ngon bor, bagian bor lom jih. Adak mendeh kai tuka barokan ngon bor lewat nyoe plaster-plaster mantong. Maka nyoe barokan papeue lhée inci bor, jinoe tujoh lapéh tanoh bor. Ibu hajat ngon bor. Ma model nyan si neupike sigoe, tamong syeuruga. Mana jak tamong syeuruga, habéh hancô syeuruga goe bor lé jih. Iji lam raka deh, wur bagian bor iya awak nyang ka grah mandum. Nyoe keuh lôn peugah bunoe, galom teuntée ban ka haji ka tamong syeuruga. Memang jak haji beurangkat haji. Tapi bukan mudah-mudah untuk mendapatkan syurga milik Allah. Mahal harganya syurga. Sehingga lé neukalon mandum nyan Nabi, neuklik Nabi. Neubeudôh Nabi neutreun, watée neutreun Nabi, sehingga Nabi duduek bak pintoe masjid, tahe Nabi teuingat geukiban cara kupeugah bak ureuëng, peristiwa nyoe sangat luar biasa. Teungoh-teungoh neuduek Nabi meulewat keu Abu Jahal. Lewat Abu Jahal geuh Nabi Muhammad, tahe that geuhnyan Muhammad. Tahe that lagée na lumpoe mangat saboh. Mangat deh. Abu, neupiôh siat. Nyoe geucit cukup brat that mangat. Pada Muhammad, beuklam lôn geupeu Isra dan Mi'raj lé Allah. Geuba lé Allah dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa, geukirém malaikat, na burak dan sebagainya, geucerita sampai trok cerita u langét. Abu Jahal geudeungoe watée bak peugah u langét, geukhém Abu Jahal geuthat raya. Geukheun lé Abu Jahal, "Muhammad, bak lôn ka jeuet peugah, bak ureuëng laén ka jeuet?" Geukheun Nabi, "Meunyoe bak droeneuh ka lôn jeuet peugah, bak ureuëng laén sang leubeh barang, ulak barang lôn jeuet peugah." "Ah, Muhammad, meunyoe ka jeuet kapreh Muhammad, inoe kuak peuhôi ureuëng mandum, kuak pakat ureuëng mandum bena kuhôi kusapat keunoe jeuet?" "Oh jeuet." Kheun Nabi, "Ka paih dah." Geubeudôh Abu Jahal meugiah hôi teuh ureuëng. Man cara hôi ureuëng keu macam-macam. Meunyoe jameun cara peusapat ureuëng ngon tambo. Nan tu'oh tambo? Tambo kulét leumo geuikat bak iboh. Kon bak iboh teudong. Geukoh bak iboh geupeuruhueng. Barô geupeugöt. Nyoe bak iboh teudong bajée masu. Lawét ka na drom minyeuk, tem minyeuk, geuikat bak tem minyeuk, geupeuduek bak meulasah, geupéh. Tambo hai meusu, tambo jameun. Geupéh tambo. Pam jinoe kan geupeugah pengumuman. Pengumuman! Teubiet mandum! Muhammad nyang barokan hantom tadeungoe seumeungeut. Muhammad barokan hantom jimeusulet. Kali nyoe kai meusulet. Bunoe beungoh, kuoh manok, muka keulai dah, kée lam isai beungoh. Teubiet ureuëng mandum. Geujak deungoe pat sulet Nabi Muhammad, sabab Nabi Muhammad hantom sulet. Ata nyang aneh-aneh ka meuheueh jak deungoe lé ureuëng. Teubiet ureuëng mandum. Watée teubiet ureuëng mandum, geukheun lé Abu Jahal, "Muhammad, ci ék ateueh neubatai nyan Muhammad, ci dong ci peugah lagée ka peugah bak lôn." Geuék Nabi Muhammad, geudong, "Syedara-syedara, lôn beuklam Isra dan Mi'raj macam cerita." Geukheun lé Abu Jahal, "Muhammad, hôi lé. Meunyoe cerita beurangkat ho jeuet. Ilôn leubeh bak nyan jeuet kucerita, tapi malam nyoe Muhammad, uroe nyoe Muhammad, nyang peunteng bukti. Meunyoe gata na teuh u langét, cuba aki uneuen siblah." Geubeuet Nabi. "Cuba aki wie siblah teuk, aki uneuen leubeh meuteun." "Oh, hanjeuet lah, Abu, kiban tabeuet ban dua blah." "Meunyoe hanjeuet kabeuet sijingkai bak kadang nyan Muhammad, rana sikai u langét." Ilôn meunyoe nyan cerita Muhammad, jangankan ngon punyueng, ngon punggong hai kureueng, geubeudôh Abu Jahal geuwoe. Rupanya ramé cit nyang teuntée-teuntée geuh nyan. Pike lé ureuëng laén, beutôi, cocok. Beudôh geuwoe teuh. Rupanya na ureuëng nyang batat sidroe geujak tanyong Muhammad, nyoe geuh ka peugah. Geutôi Nabi meunyoe kon neujak neutanyong bak Abu Bakar lé. Geubeudôh ureueng nyan geujak bak rumoh Abu Bakar, geujak pintoe. "Abu Bakar! Abu Bakar!" Buka pintoe lé Abu Bakar. "Ada apa, Pak?" "Oh, ma Abu Bakar. Cukup hayeue keujadian." "Pada apa?" "Muhammad ka ipeungeut kamoe ubé nyan." "Kek, pada ngon?" "Ipeugah lé Muhammad jibeuklam Isra dan Mi'raj dari Masjidil Haram meunut." "Beutôi!" Geutôi lé Abu Bakar. Kan ka deungoe ilée, kalau habéh cerita ka beutôi ka. Ipeugah lé Muhammad ji Isra dan Mi'raj dari Masjidil Haram menuju, beutôi tu. Ka deungoe ilée. Ipeugah lé Muhammad jibeuklam keupada Allah sampai beutôi. Keu lé ureueng nyan hana teuma cerita bak. Geubeudôh geujak bak Nabi Muhammad. Geutanyong Nabi Muhammad, ka lheueh tanyong bak Abu Bakar, "Ka Muhammad." Kiban jawaban Abu Bakar? Brat jih mumang ngon kah Muhammad. Galom tacerita ka beutôi. Dam deh deungoe lé cerita beutôi sabe kheun. Nyang keujeuet Nabi geubri geularan keu Abu Bakar, Abu Bakar Siddiq. Apa Siddiq? Orang yang membenarkan. Geukheun lé Abu Bakar, "Ilôn leubeh bak nyan meunyoe Muhammad cerita teutap kupatéh." Geukheun Nabi, "Meunyoe hana patéh sipak, meunyoe kureueng yakin, neujak bak Saidina Ali keudeh keuputosan." Iga nyan geupatéh geujak keudeh. Para sahabat ka abéh trok keunoe, Abu Bakar ka trok, Utsman ka trok, Umar, nyang galak trok Saidina Ali. Geubeudôh geujak. Trok keudeh bak rumoh Saidina Ali, geutok-tok pintoe. "Ali! Ali!" Buka pintoe Saidina Ali. "Ada apa, Pak?" "Meunoe Ali. I Muhammad ka ipeungeut kamoe." "Kiban ipeungeut?" "Ipeugah jibeuklam Isra dan Mi'raj dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa sehingga ék u langét meurumpok ngon Allah. Wajéb seumayang siuroe simalam 50 watée sehingga teujadi nego ngon Allah. Na lakée kureueng tinggai limong watée. Wajéb keu geutanyoe dan wajéb keu jih. Mandum payah taseumayang. Teuma meunurot kah kiban Ali?" Teuh Saidina Ali, "Nyan cerita Muhammad." "Nyo Ali. Man bak ureueng laén na pernah deungoe kah?" "Eh, ka lôn deungoe bak Abu Bakar." "Kiban jawaban?" "Oh, padahai Abu Bakar mumang ngon Muhammad. Teungoh tacerita beutôi, beutôi, beutôi sabe." "Mai droeneuh hana neupatéh?" "Ah, hana kupatéh Ali, hai keubeutulan bak kah." "Amai meunan neupreh lé siat." Geubeudôh Saidina Ali, geutamong dalam geucok peudeueng. Sipak kalon keudeh siat, geuputa keu keudeh. Buam, geutak putôh takue. Geucok ulée, leumbong-lambong ju luwa, nyan keuputusan bak. Ka keuh para sahabat ka preh-preh ho, ureueng nyang mita keuputusan hana wa-wa. Geubeudôh geujak ramé-ramé bak rumoh Saidina Ali, trok bak pintoe pageue geukalon. Teupeu ulée ka meuteuseu. Rupanya na ureueng muphom bahasa Indonesia di dalam kawan. "Eh, eh, orang ini yang datang yang mencari keputusan, kenapa diputusin?" Beugöt, "Ali! Ali!" Geuteubiet dari pota lé. "Ureueng nyoe geukirém lé Rasulullah keunoe untuk mita keputusan, kenapa kau putusin?" Geujaweueb lé Saidina Ali, "Hai, Muhammad jih soe lé?" "Eh, Muhammad nyan kan Rasulullah." "Dub Rasulullah hai patéh," kheun Saidina Ali. "Dub Rasul utusan Allah hai patéh, pulang lôn hana utusan meusidroe nyang keujang keuputusan." Geupike lé sahabat, "Nyoe cit. Dub Nabi hai patéh." Nyang keujeuet meunyoe malam nyoe dub noe ka tacerita hana patéh, hana doa peugah lé. Nyang lagée nyang keuputusan tacok barang gatak mandum. Hadirin yang berbahagia, bukan lé meunyoe tapeugah panyang-panyang ternyata. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2026. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.